เกือบไม่ทันทุ่มครึ่งว่าจะมาให้เร็วกว่านี้แต่ไม่ทันเกือบไม่พออยู่ดีอยู่ข้างนอกเอ้ยเดี๋ยวแบบนึงนะเกนชินเปิดมาลุกเปิดที่สิโอเคเดี๋ยวลงไปเอาน้ำก่อนเอ้ยหลังจากที่ไลฟ์ที่แล้วเราทำอะไรลงไปนะเราเอาบ้านเจหนิงไปทุ่มเล่นยังไงเราเอาบ้านเจหนิงไปทุ่มเล่นกันในน้ำมาไลฟ์นี้แน่นอนเราต้องไปสร้างบ้านให้เจหนิงแต่ถามว่าทำไมยังค้างหน้านี้สารภาพตามตรงคือไปในแดนเควสพี่แกมาแบบโฉบหน้าปุ๊บกดออกเกมไม่ทันแล้วตอนเนี้ยถ้ากดออกเกมก็คือเจอเควสเลยก็รอสักแป๊บแล้วกันสัก5 นาทีระหว่างนี้ขอแกะน้ำแป๊บนึงโอเคชีวิตขาดน้ำซ่าไม่ได้Resident Evil 4 Remake ก็กำลังจะมาแต่รู้สึกว่าลงช่องแล้วมันเหลืองแน่นอนนี่เพิ่งอัดเดโมเสร็จไปไม่นานเดี๋ยวว่าจะลงคืนนี้แหละแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยเข้าเกมพอเข้าปุ๊บมาเล่นเลยอะระหว่างนี้ขอเช็คนี่เราไลฟ์กันมา7 ไลฟ์แล้วเหรอไวดีแล้วไลฟ์เกมแคปเจอร์ก็ไม่ได้ด้วยนะไลฟ์ได้แค่วินโดว์ไม่รู้ทำไมGenshinมันไลฟ์เกมแคปเจอร์ไม่ได้
สักแป๊บไปโอเคพร้อมหรือไม่กดเข้าเกมแล้วนะไปแล้วนะไปหาเควสยินดีต้อนรับเข้าสู่การสร้างบ้านใหม่ให้เจหนิงเป็นความผิดพลาดเองแหละที่ว่าเผลอไปเดินชนเควสแต่ก็ออกเกมแล้วก็เป็นเริ่มเควสใหม่อยู่ดีไม่เป็นไรออกจากเควสกลางทางก็ไม่ได้ด้วยนะสวัสดีครับชาเขียวไปแบบพร้อมเปิดเควสของเจหนิงละอันนี้พูดจริงจังเนี่ยเปิดมานี่คือเราเข้าเกมปุ๊บเข้าเควสเจหนิงเลยแล้วก็เป็นเควสสร้างเจดเชเบอร์ใหม่นี่แหละไปหาเชนเฮอร์เถอะเพราะเราจะได้เจอเชนเฮอร์ในเควสนี้ไงล่ะเควสนี้จบแล้วถ้าเวลาเหลือก็ค่อยเข้าเควสอินาซึมะแล้วกันเอาเควสนี้ให้จบก่อนถือว่าได้เคลียร์ในดิเย่ให้จบไปเลยแล้วค่อยกลับมาทีเดียวตรงไอ้อะไรนะไอ้แมปเหมืองชื่ออะไรนะแคสซึมไหมไม่เราจะไม่เรียกว่าแคสซึมเราจะเรียกว่าผอมซึมได้มาจากใครได้มาจากพี่เอกเอ้ยโหลดช้าเหลือเกินลูกนี้เอาเก็บไว้ใน SSD ดีกว่าไม่หนาวไว้ในฮาร์ดดิสก์เลย I have gathered everyone here today to make an important announcement. ดีละเอ้ยเจ๊หนิงเรียกเรามาเพื่อจะประกาศเรื่องสำคัญ Perhaps some of you will have heard the news already. I am, in fact, planning to rebuild the Jade Chamber. เรียกมาเพื่อให้ทุกคนมาช่วยกันสร้างเจดใช่ไหมล่ะเจ๊ Rebuild the Jade Chamber? That's a huge project. สร้างงานช้างแต่เจ๊เล่นทุ่มซะแบบ The rumors are true. No wonder the price of building materials has gone up so much lately. The Jade Chamber means a lot to Lady Ningguang. Getting involved in this would be a huge opportunity. Lady Ningguang, is there any way we can be of service? Patience. Since the news made it out a few days ago, I have already had many people contacting me to declare an interest in joining the project. Nevertheless, I do have a few matters I should like to entrust to you here today. The building site has been chosen, and most of the materials have been assembled. 3 key items are, however, still outstanding. แน่นอน3อย่างที่เรานี้ก็คือหน้าที่ของอโบจามะใช่ไหมลูก They are as follows: Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. ใส่เจ๊ใส่หน้าแบบเหมือนไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแน่นอนว่านักเดินทางเราก็ไม่รู้เหมือนกันไป Excuse my ignorance, Lady Ningguang. I'm familiar enough with Plostrite, but I've never even heard of those other two. Only sufficiently large pieces of Plostrite, or specifically Vermilionite, may earn themselves the Sunset moniker. This stone is what allows the Jade Chamber to float. Wonder Cores, meanwhile, are the central components of the mechanical structure of the Jade Chamber. Adepti Sigils serve as a means of integrating the mechanical devices with Adepti art. They are as indispensable as the mechanical core itself. Although these 3 items are rare, I trust that with your connections and capabilities, procuring them will not be a question of if, but of when. I take the saying, time is money, more seriously than most.
Efficiency is everything. I will pay a generous price for the materials that you find. And in addition, the first 3 people who collect all the materials will have the opportunity to ask me a question. แน่นอนการหาของพวกนี้ต้องมอบเป็นให้เป็นหน้า You ที่ may ของ ask อาบุจามะ me เราแน่นอน anything, ใช่หรือ and ไม่ I will give you an honest answer. I trust that this means of compensation will be to everyone's satisfaction. These things won't be easy to get hold of. But if it means a chance to get some inside information on Liyue Harbor's development plan for next year, Then it's the deal of a lifetime. Information from Lady Ningguang is priceless. Whoever gets to it first takes the market. Haha, what a coincidence. I won't divulge too much, but I heard some murmurings about some Plostrite just the other day. So excuse me all, but I have some business to do. เอาเลยพี่ไปเลยอะไรก็ได้ที่ลดภาระเราให้เยอะที่สุด oh no. We better move quickly, or this opportunity will be snatched away from us. โอเคครับ Ningguang's rebuilding the Jade เจ Chamber? อกัน This is a huge deal! Let's get involved! อาบุจามะลูกไปดูกันเถอะ So you heard my announcement, did you? What do you think? Interested? ลูมีลูกไม่ใช่ลูมีอาบุจามะลูกอาบุจามะอยากจะรู้อะไรถึง Yes. เจ้หนิง Providing the question pertains to something I am knowledgeable about. อ๋อที่แกอยากรู้คือแค่เกี่ยวกับพี่ชายแกสินะ Ooh, then Paimon will ask you about how to run a business! แน่ไบมอนแกอยากรู้เรื่องอ๋อแกอยากไบมอนแกอยากรู้เรื่องอะไรที่เป็นการเงินส่วนอีอาบุจามะเราก็สนใจแต่พี่ชายโอเค Of course. But how much information I share with you will depend on your performance. The construction of the Jade Chamber requires a great deal of space. The abandoned mine outside the Golden House has been selected as the building site. Once you have collected the materials, please take them there. ได้ I เลยครับ have เจ other business to attend to now. Otherwise, I would gladly escort you to the site in person. When you do arrive, please seek out my secretary. เพื่อไบมอนเจนผมเจแล้ว ผมยอมทำทุกอย่าง Remember, this is a race against the clock. A rare opportunity presents itself to you. Do รับทราบผมจะไม่ขายชิงไปแน่นอน Ningguang seems super busy. Come on, we'd better get going. First, we gotta get out of Eugene Terrace. Huh? Look! It seems like there's something kind of fishy going on over there. อันแน่โผล่มาปลายว่าไงเฉินเหอ Ma'am, you seem like an eminent and distinguished young lady to me. I can see that you're easily gonna win this procurement contest Lady Ningguang has set up. โหมีการโดนผู้ชายลุมด้วย As it happens, ร้าย we กาจ have ไม่ some เบา information about the materials that I really think might interest you. Come on, let's find somewhere a little more private, and we can get down to brass tacks. มาหาที่เงียบๆคุยกันแหมลุงเหลี่ยมเนี่ยลุงจะหลอกเด็กไปทำอะไรตีมือลุง No, I don't need it. Don't be like that. Hey, come on, don't go! Why don't you stand there after her? เดี๋ยวแล้วตามทำไมอ่ะก็แค่จะคุยกับเขาไม่ใช่เหรอคุยกับเขาดีๆทำไมต้องไปตามเขาล่ะลูกโอ้ใช่ไม่ได้นกพิรุณ Did you hear that? ก็คือบทของเฉินเหอ They เนี่ย said they had some useful information. Information's just what we need right now. Let's follow them and see what we can find out. ได้ไปมอน เดี๋ยวเราไปตามแน่นอน แต่ตอนนี้เราขอหาผู้เล่นนี่ไง ขอเล่นการ์ดก่อนลุงผมขอเล่นการ์ดขอเพื่อการดูเอลเด็กตอนนี้โอเคไปน่าจะเล่นได้อยู่ผมต้องการตังค์ไปซื้อดาบวูฟมาให้ยูไล่กระบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเล่นการ์ดรอเนี่ยเล่นการ์ดรอในหัวคือเน็ตเราหรือเน็ตเขาวะที่เน่า หนึ่งนะเปลี่ยนโอ้โหขอแบบดาบในต้นเกมไม่ได้เหรอเอาฟิช The threads of ไป your เรียก fate ออส lie ก่อน in แล้ว my กัน hands. ระหว่างรอเดี๋ยวเล่นการ์ดรอเอาฟิชไปเล่นการ์ดก่อนทำไมต้องฟิชตีปากเลยโอเคเรียกออสได้ละชึบI summon thee. เอาออสออกมาติดอาร์ติแฟกต์ด้วยนึงนะโหติดทั้งอาร์ติแฟกต์ของดาบพี่เปลี่ยนตัวเลยไหมนะเดี๋ยวแหละนั่นไงตีปกติใส่ไปก็ได้ลืมไปตีแล้วจบเลยดีกว่าโอ้ยผ่านเทิร์นจ้าของเล่นไม่พอมันเปลี่ยนตัวใส่ด้วยอาจจะเฟสได้โมนามาขอเสาขอน้ำแข็งจะย้ายไปเล่นยูล่าทำแค่อันเดียวได้อยู่เอายูล่า Ready for reconnaissance. Don't blink. แรงอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวให้จะได้ใช้อันติตาหน้าแล้วกันอันนี้เดี๋ยวถ้างั้นค่อยดูก่อนเฮ้ยนี่ไงเพิ่มให้ออสแล้วก็สวบไปสักครั้งไป Shudder. พร้อมกดอันติยูล่าในเฟสหน้าแต่ใจเย็นการ์ดผมไม่ขึ้นมือขอใช้ตั้งไว้ก่อนขอบคุณที่โคโคมีขึ้นโหเอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งโว้ยขอจั่วกันช่างตีเหล็กควรจะใส่สุดให้ช่างตีเหล็กก็ใช้ตาหน้าแล้วกัน Vengeance will be mine. โอเคพี่จะเปลี่ยนตัวใช่ไหมถ้าพี่เปลี่ยนตัวผมอุ้ยย่อยแล้วกันแล้วอันนี้ย่อยทิ้งแล้วกันไปยูล่าสวบมัน
Beg for mercy. โอ้ยโดนเครื่องชิงกระทืบไหมเนี่ยเปลี่ยนเป็นดีลุกเอามา Let's แทง finish this swiftly. จบครับ I will not go quietly. เฮ้ยติงมี่แกเพิ่งมาเหรออ่ะเล่นดีลุกอยู่ไฟมันก็แล้วพอมาเล่นดีลุกน้ำแข็งก็มาอะไรวะเนี่ยถือว่าได้อยู่นะกันเขาติดอาวุธเขาติดอะไรกันครบแล้วยังไม่ได้ติดสักอย่างเลยถึงมีดไปเตรียมพร้อมตาหน้าดีลุกปวดใครได้มั่งเฮ้ยปวดทิ้งไปเลยไปจบแล้วนี่หว่าถ้าตาหน้าPress on. ลุงต้องใช้ธาตุแบบนั้นใช่ไหมอ่ะรอตาหน้าอย่างเดียวอาร์ติแฟกต์มึงขึ้นถามยิงฉันถามยิงโอ้โหขอไฟได้ไหมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอาแต่ขออันนี้สักอันจะให้เล่นยูร่าได้ใช่ไหมขึ้นมาขนาดนี้ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ต้องเป็นยูร่าอีกนี่ได้อยู่ดีกว่าลายก่อนเจ๊ We are all but one. ขอบคุณครับตังมาโอเคจบแล้วไปเควสต่อเถอะแวะมันอ่ะฝีมือการเล่นการของคุณช่างล้ำเลิศแน่นอนผมนี่บอกเลยว่าคนเล่นฮาร์สโตนมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมยังสู้ต่อได้งั้นค่อยมาเพราะผมกู้มาเยอะแล้วเควสของเจดการพังงาดของเจดเชมเบอร์อุ้ยมีดแล้วเราจะไม่แวะขอแวะแป๊บเชื่อว่าสักวันหนึ่งโชคชะตาจะนำพาซิงชิวมาสวยดีขอเก็บไว้ก่อนมาได้อัพแน่นอนเก็บให้หมดไอ้ดอกนี้ก็เก็บจำได้ว่าเอาไปอัพเจหนิงดึบมาซิงฟลาวเวอร์เก็บแป๊บหนึ่งนะยายแป๊บหนึ่งนะเควสหลักของฉันเธอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ผมมีเรื่องทะเลาะกับไอเทมดอกไม้มานี่ลูกโอเคขอบคุณครับเมื่อกี้เห็นแถวนี้มีดอกนึงไม่รอดอุ้ยดอกไหนคนขายข้อมูลลูกอยู่ไหน This is a peaceful neighborhood. เดี๋ยวนะฉันวนกลับที่เดิมเหรอหรือว่าฉันต้องมาอยู่ตรงนี้โอเค They're not here. แอบสังเกตการโอ้เดี๋ยวเขาบอกแอบสังเกตการฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะเข้าไปตรงๆถูกไหมแต่ก็ช่างมันเข้าไปเลยแล้วกันโหมุมแบบ Well, will you look at that, ma'am? โชยเขาดู Nowhere left to run. ว่าเธอน่ะคือใคร Don't worry, we're not bad guys. You give us some mora, we give you a little info. Everybody's a winner.
Boss, I got a bad feeling about this. Look at her, the white hair, the energy she gives off. I'm telling you, there's something different about her. ดูยังไงก็ไม่ใช่คนธรรมดาคนธรรมดาในเกมเกนชินมันเคยไม่แต่งตัวธรรมดาด้วยเหรอ So what? She's loaded. How are we ever going to repay those gambling debts if we just let money walk away from us, huh? I've already told you. ไอ้คน I ติด don't หนี้พนั need น your information. เลิกตื้อได้แล้วเฮีย If you still can't grasp that, I'm happy to repeat it in a way that won't be so easy to forget. Come on, ma'am. You seem like an intelligent lady. I shouldn't have to spell this out to you. ผมให้สัญญาในไลฟ์ตอนนี้ขอประกาศไว้เลยว่า ถ้าได้อายากะกับดาบมิสแล้วจะมาเปิดเฉนเหอ It's not about whether you need the info or not, okay? It's about you taking out your money and handing it over and nobody getting hurt. ใช่ ใครก็ตามที่แต่งตัวแบบแปลกเพื่อนในเกนชินเก่งเสมอ ไม่แต่งตัวแปลกเพื่อนในเกนชินมักจะมีวิชั่นใช้คำนี้เลย I won't. No more excuses! อย่ามาเล่นลิ้นโอ้โห I know you have money. I saw you. Yeah, I saw you. Strolling into Leo Lee Pavilion, ordering a table full of food, and only taking a few bites. เฉินเหอเธอกินทิ้งควายอย่างนั้นเหรอ เอาให้ไปบ้อนสิ Then Shinyu at kiosk, then Wanmin restaurant. Same story each time. You order all the signature dishes, take a few bites, then you're on your way again. พี่มิจฉาชีพพี่ลองคิดสภาพนะ ผู้หญิงตัวแค่นั้นแต่สั่งทุกอย่าง มันไม่แปลกไหมพี่ที่จะกินแค่อย่างละไม่กี่คำกิน ทั้งหมดในร้านนะพี่ How could you Hook menu. afford to be so wasteful if you weren't from a rich family? And since you're so rich, what's the loss to you in giving us a little spare change, huh? Master warned me not to lay a hand on anyone in Liyue Harbor. But here we are. ซัดหน้ามาเลย Perhaps. Yes. Let's call it fate. Boss, I'm telling you, something's not right. What are you afraid of? We're just selling information. It's not illegal. If she lays a finger on us, all the better. We'll sue her for everything she's worth. พี่เขายัดเยียดการซื้อขายอะ you again. Millilith. What are the Millilith เอาเลย doing เจ้ here? เอาให้มันเป็นหมัน Did you do this? You ought to mind your own business. I swear. Silence! How dare you threaten innocent civilians? You're coming with us. No, don't be angry, sir. Please, let me explain. เรียบร้อย โดนรวบ เสียดายนะมีมีมตอนโดนรวบให้เราดู Shenhe. อุ้ย Shenhe? My name. ทำไมไม่บอก โอ้ทำไมต้องบอกแบบลับๆด้วยลูกเอ้ย Oh, so your name's Shenhe. Paimon's name is, well, Paimon. And this is Paimon's travel buddy. อาบุจามะลู I've ก heard เรียกไปเล about ย you two before. Thank you for helping to defuse the situation. I could have dealt with it myself, though. I suspect smashing his head against the ground a handful of times is all it would have taken to get him to surrender. เจโหดเหมือนกันนะ จับหัวโขก2-3 ทีโหดอยู่นะเจ You can't do that. That's way too violent. This is Liyue Harbor. There are laws against that kind of stuff, you know. Laws? No, apparently not. Really? So how exactly have you... เดี๋ยวเสียงท้องใคร That would be my stomach growling. I haven't eaten enough. เจกินไปเท่าไหร่ She's อยากรู้ so honest. Wait, that's right. They said you went around all the restaurants
restaurants ordering this and that and the other, but only took a small bite of each dish. Then of course you're still hungry. So, anything in particular you're hungry for? Chingson, glaze lily, violet grass. These are my usuals. พี่กินแต่สมุนไพรนี่กินเหมือนพี่กินเหมือนสิทธิ์พี่แกเลยนะเนี่ย Medicinal herbs? Kinda hard to explain. Anyway, Boo Boo Pharmacy's not far away. Let's take Shenhe there for a big medicinal meal. After all, you can't work on an empty stomach. อาโบจามะช่วยแบบเอาแบบ You think Shenhe ดอก might be ไม้ an ที่อยู่ใน adeptus? It seems like it's her first time in Liyue Harbor, and she doesn't seem to get how things work เอาไป here. มาพูดให้จบกันนะ If she is an adeptus, that would explain everything. Where does she fit in with the other adepti, though? Are you here to buy some herbs? I do hope you brought your prescription. Chingson, glaze lily, and violet grass, please. Half a pound of each. 250 กรัม What kind of prescription is this? ถามจริง Sounds more like a lunch order. Oh, here you go. That's everything we have in stock. พี่ถามเขาว่าเอาไปกินแทนข้าวแต่พี่ก็ให้เขาอะนะThank you. แต่คน She's really eating them! My hunger has now abated. Thank you. มันอร่อยจริงเหรอเชนเธอ Rather awful. ไม่อร่อย โอเค Though they were not completely devoid of sweet fragrance, after consuming a large quantity of them, bitterness is all that remains. เปรี้ยวด้วยเหรอ So, how come you chow down on these and barely touch the restaurant food? If Paimon had enough Mora, Paimon would go to the fanciest restaurant in town and order a whole table of food and eat it all in one go. ไดมอนด์แกนั้นมันสิ่งมีชีวิตตะกะชั้นดีกับหัวเงินชั้นดีนี่เอง Because I'm not sure whether I will remain here in the future. The food of the mortal realm is most delicious, but should I return to the mountains, yearning for the food here shall only pose an obstacle to my continued spiritual development. Sampling each dish in order to appreciate its taste is enough. เคล็ดลับพลังของเชนเธอกินสมุนไพรแล้วมีพลังฟิลแบบป๊อปอายกินผักขมแล้วมีพลัง The mountains! That proves it! Paimon knew she was an adeptus! Enough about me. What are your plans from here? Oh, right! Paimon almost forgot! We came out to take part in the Rebuild the Jade Chamber competition! And now we're probably super behind because we've been held up for so long. เชนเธอพาไปหาหน่อยเร็ว I see. I heard something about the contest when I was passing by. Yep! You get to ask Ningguang any question you want if you win! Were you interested in the contest too, Shenhe? I came for the rebuilding of the Jade Chamber, but until this point I had no intention of joining a contest. However, you have shown me your kindness, and I would now like to lend you my assistance. Oh, don't worry. I ask for nothing in return. นี่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนด้วย Wow! You really Di don't jing-jing. have to. เพอเราก็งกเนี่ยแหละ Having Adeptus help out will make things a whole lot easier, so... Then let's not delay. I have a plan. Great! Paimon bets this is gonna be the awesomest plan ever! I am not sure whether or to what extent this plan can be classified as awesome. I do, however, believe it will be highly effective. We simply need to dispose of everyone who is currently ahead of us. Then, we alone shall become the victors. โอ้โห Veto! That is not acceptable! Not by a long shot! Really? แผน But I เจ้ hear โหด that มาก competition is โห in ดเกิน essence about conflict and one-upmanship. Look, we want to win this competition fair and square, okay? ไดมอนด์แกมั่นมากเลยอะ Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. Let's start at the top of the list and work down. So, for เดี๋ยวนะ Plustrite... I was ดีๆเฉย wondering ๆกลายไปได้ who I เห็น could ไหม hear นะ arguing over there. So,
It's you. ไม่สิเราต้องกลายร่างให้ลูมีเป็นพระเอกแล้วเอเธอร์กลายเป็นนางเอกซะแค่นั้นก็พอแล้วเชื่อพูดอะไรออกไปวะเนี่ย What are you doing out here? Lady Ningguang wishes to purchase a large batch of wound dressing. We're running low at the store, so I came out to fetch the ingredients personally. Huh? How come Lady Ningguang needs so much wound dressing all of a sudden? I'm not too sure. I Wait, did hear she's looking to rebuild the Jade Chamber. Maybe for its first aid on site? I didn't ask, though. Far be it from me to pry into my customers' นางเอก personal นี่คือหมาย affairs. ถึงคนนี้ใช่ไหม นี่ฉันพูดอะไรออกไปบ้าอ่ะ Oh, and she also borrowed Chi-Chi. Meaning Boo Boo Pharmacy is very short-handed right now. I don't suppose any of you are looking for part-time work by any chance? ถ้าหมอมีเงินให้ผมก็พร้อมทำพาร์ทไทม์ให้หมอนะ No, we've got other stuff to do. While you're here though, you seem to know a lot. Have you ever heard of something called Sunset Vermilionite? Ah, the variety of plostrite used in the Jade Chamber, yes? There is some mention of it in the Seven Mountain Treatises. When activated, Sunset Vermilionite rises up all the way into the clouds. It's very rare indeed. As far as the records show, virtually all Sunset Vermilionite in existence has been mined and taken possession of. But the Feiyun Commerce Guild would know far more about this than I do. Okay then, let's go ask at the Feiyun Commerce Guild. เขาจะบอกพี่ล่ะเขาก็อยากได้ข้อมูลของหนิงกวางนะพี่ You're quite welcome. Good luck to you all. And if there's anything further you need from me, just come to the Boo Boo Pharmacy. ได้เลยครับหมอเดี๋ยวผมมาแน่ไปร้านอะไรนะไปสมาคมโนติดเควสอื่นอยู่เดี๋ยวนะติดเควสอะไรนะบันทึกการค้นหาเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวนะทุกคนตัดทักทายกันเองเดี๋ยวดีละแต่ชี้หาเควสไม่เจอเดี๋ยวนะอยู่ระหว่างการดำเนินเควสบันทึกการค้นหาผมซึมมันคือนี้หรือเปล่ามันคือไหนวะอย่าบอกนะว่าฉันยังทำต่อไม่ได้เอาละหางงอกเดี๋ยวนะอันนี้จริงจังถ้าใครรู้บอกหน่อยเนี่ยแป๊บหนึ่งนะขอไป Google แป๊บมันคือเควสอะไรนะนี่เลยเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งไปในสมาร์ทลูกให้มันบอกว่าบันทึกการค้นหาเชสซึมใช่ไหมแต่เรามีแค่เควสบันทึกการเดินทางมุ่งสู่ลึกเชสซึมเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยอ๋อโทษทีเบลอขออภัยในความเบลอล้วนๆไม่ยอมกดเควสลงมาดูแล้วก็มันเปิดมาแล้วอ่ะ
ราะว่าเมื่อกี้มันยังไงดีมันซ่อนอย่างนี้ อันนี้มันซ่อนอยู่แบบนี้แหละแล้วมันต้องกดลงมาโถขออภัยในความเดือดของเจ้าของช่อง ไปตรงไหนเอ่ยนี่ครับผมมาแล้วครับช่วยผมไปดำเนินเควสจนเธอต่อนะฮะผมได้ไปอินาสมาสักทีสวัสดีครับพี่โอ้โหชื่อเสียงแล้วจนภัยเรามันดังขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ใช่รูมินนักผจญภัยเราคือฮีโร่ออฟแต้แวดมันคือความจริงที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้เดินเล่นรอบๆครับได้ครับผมจะปฏิบัติตามกฎครับแต่พี่ช่วยไปเป็น NPC ในการทำเควสต่อนะครับได้โปรดพี่ NPC พี่ผมไม่ได้อ่านชื่อพี่นะแต่พี่แบบพี่ยิ่งพูดผมยิ่งอยากลงไปนะพี่ไม่นะNPC น่าจะใช่มั้งนะเพราะว่าเขาให้มาทำเควสนี้ก่อนจะคุยกับ NPC ชูอะไรได้ไม่เคยเข้าใจแล้วครับผมไม่ได้คิดจะคายผนึกเลยครับจริงๆแค่ข้างล่างมีหีบให้ผมเต็มไปหมดแค่นั้นผมก็อยากจะไม่แต่แค่นั้นผมไม่อยากลงไปเลยจริงๆแค่หีบน่ะผมไม่อยากลงไปหรอกแต่ตอนนี้ผมมีเควสเฉินเถอต้องไปก่อนนะสิ
ส่วนไอ้เจ้าผอมซึมหรือแชซึมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาตอนผมลุยนะซึมาเสร็จนะครับเดี๋ยวผมมาแน่แต่ตอนนี้ผมไม่มาหรอกสวัสดีครับ Master Xingqiu, thank goodness you're finally back. Oh, why do I detect an urgency in your voice? HyperX Quadcast ครับตอนนี้ใช้อยู่ Quadcast ธรรมดานะไม่ใช่ Quadcast S. The guild has had a whole string of strange orders in recently. Everyone's been completely caught off guard. Your father gave me specific instructions to ask you to stay and help out if I happen to see you. ตอนได้มาก็ลังเลอยู่ว่าระหว่าง Quadcast ธรรมดากับ Quadcast S เอาอะไรดีสรุปว่า Quadcast ธรรมดานี่แหละเหมือนแบบ Quadcast S มันเปลี่ยนสายเป็น USB Type C กับแค่ปรับไฟ RGB ได้แค่นั้นเลยก็เลยเอาตัวHyperX ธรรมดานี่แหละ Quadcast ธรรมดาเพราะว่าต่างกันเกือบ 2,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด I see. Have someone sort the orders by type for now. I'll deal with them myself shortly. Oh, how wonderful. Thank you, Master. With you on the job, I can breathe a sigh of relief. Hey, Xingqiu! Glad you're here. We want to ask you for some information. Traveler, Paimon, please wait a moment. Shu, I need to entertain some guests. Please continue with your work for the time being, and we'll discuss the matter of the guild's orders in more detail later on. แต่ราคาเขาก็โหดใช้เรื่องอยู่นะ Understood, Master Xingqiu. ใช้มา Then I will leave you in peace. ใช้มาน่าจะ 2-3 ปีละโอเคจริง I wasn't counting on finding you here today. What's going on? อีกอย่างมัน And how, pray tell, may I be of service? อีกอย่างมันเป็นไมค์ USB ด้วยไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวกมิกเซอร์เพิ่มเท่าไหร่เหรอตอนนี้ซื้อที่ JIB ถ้า JIB น่าจะประมาณ 4,900 นะถ้าผมจำไม่ผิดราคาตอนนี้ประมาณไม่ถึง 4,900 แล้วตอนผมซื้อประมาณรู้สึกว่า 4,000 ปลายๆตอนนี้เมื่อกี้ดูมา 4,300 แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปเช็คในเว็บอะมันเหลืออยู่ 3,800 เผื่อสนใจเขาไม่ได้จ่ายนะ แต่แบบนั่นแหละมันดี Have you ever heard of sunset vermilionite? เดี๋ยวซิงชิวอย่าเอนเตอร์เทนแขกคนผมอยากได้ไมค์อันนึงมากเลยแต่ว่าพูดแล้วก็อยากได้ไมค์ของโหลดมากเลยแต่คิดไปคิดมาอุ้ยแพงมากแต่เราต้องซื้อมิกเซอร์ด้วยรู้สึกว่าซื้อมิกเซอร์ไม่ก็ Audio Interface จำไม่ได้สักอย่างเดี๋ยวนะช้าก่อนก่อนที่เราจะบินกันช้าก่อนที่เราจะติดปีกกันทั้งช่อง The truth is, the Feiyun Commerce Guild is in possession of some sunset vermilionite, but only one piece. We are holding it on behalf of someone who has asked us to put it up for auction, and a lot of interested parties have already come to us inquiring about the price. ซิงชิวลูกมีเท่าไหร่เอามาให้หมด At the end of the day, it all comes down to supply and demand. In this case, I'm guessing the final transaction price may be in excess of 500 million mora. โอเคครับผมไม่เอาละ500 ล้านพอเลิก 500 million? เชี่ยไพมอนไม่ตกใจกว่าเราอีก Honestly, I would recommend that you don't bother bidding on this one. The price is greatly inflated, and it's just not worth it. But without any sunset vermilionite... เรายังมีของอีก2 ชิ้นต้องหาได้ จริง Don't panic. I don't suppose you ever heard of Sea Gazer? แค่เอ็นเตอร์อย่าหาทำ
Who? Oh, Sea Gazer was once very close to Mountain Shaper, but if I am not mistaken, he has already passed away. Yes, precisely. I didn't know anyone else knew about him. According to records of drifting clouds, Sea Gazer once built an abode to store his rarest and most exquisite treasures, among which was some sunset vermilionite. After Sea Gazer passed, the abode was abandoned, and its location was lost to time. แต่ปู่เขาไม่ยอมทำปู่เขาบอกว่าเขาอยากใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์เขาไม่ทำหรอกแหมต้องไปกอดขาปู่ผมขอตังค์หน่อยปู่บอกใครหลานแกหลานใคร Luckily, I came into possession of a stack of folk history books just recently. They make some oblique references to this lost abode, and after cross-referencing them against each other, I'm now fairly certain that it is situated in the Lisha area. That's great! But is it really okay for us to just go and take his treasure? Wouldn't it be a little, disrespectful? With him being an Adeptus? โอ้โหซื้อเจเนซิสคริสตัลแล้วเปลี่ยนเป็นโบล่าโอ้โหอันนั้นมันจะลามมาถึงเงินเราโอ้โหวิธีเดียวลงโทษการอยู่จับปู่มันมัดกับเก้าอี้แล้วไม่ให้กินชาแค่นั้นปู่ก็น่าจะร้องเทพโมล่าที่ไปพกโมล่าแล้วก็ไม่ยอมจะเสกโมล่าด้วยไอ้คนนั้นน่ะ You needn't worry. As far as I understand, Sea Gazer was very เป็นคนใจก open-minded. ว้าง Even while he was alive, he wouldn't have let something like แม่ไม่ this อยู่ bother him. แต่เราจะไปขโมยของเขาไม่ได้ Open-minded? I have not heard of Sea Gazer being described in this way before. May I ask where you read that? จะเธอตอบเข้าไปเลยว่าไม่ได้อ่าน Just a rumor I heard out in the mountains. All right then, let's go. There's something about this young lady that reminds me of a good friend of mine. Oh, I almost forgot. Adepti abodes tend to have very ingenious designs, especially when it comes to their defense mechanisms. Plus, it's likely to be crawling with monsters after being abandoned for so long. So please, be very careful. Okay, we will be. Thanks, Xingqiu. ได้ครับซิงชิวเฉินเถอคือไปไม่รอแล้วแต่แบบรายละเอียดเป็นเรื่องดีเอาตรงๆคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะมาอ่านตรงนี้แหละมาอ่านเอาตรงนี้เลยอ่านเอาแบบเรียกว่าด้นสดของจริงอ่านไปแล้วก็รีแอคไปตามเนื้อเรื่องที่เราดูนี่แหละเฉินเถอลูกอยู่ไหนวี Let's see. Xingqiu said it should be around here, but Paimon doesn't see anything.ใช่กดข้ามเพราะครั้งก่อนที่เคยเล่นมานี่คือกดข้ามแบบ This place was ส hidden แปม using เมาส์รัว special Adepti ๆแล้วก็ art. ไม่อ่านเลยด้วย But now that I have removed it, we can inspect the area more closely. Wow, that's amazing! Yep, let's take another look around. Hey, look! Is that a new Sealy over there? เฮ้ยเต้าก้อนลอยได้ไปลูกซิลี่ลูกพาพ่อไปหาหีบซะปีนไม่ได้หรอโอเคครับโอ้โหเข้ามาในหลืบขนาดนี้เลยเหรอ Should we go over and take a look?
แป๊บหนึ่งนะแต่แป๊บหนึ่งขอไปเข้าน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมากลับมาแล้วไปต่อกันเถอะต้องการธาตุหินใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาหินติดไปเอาโนเอลแล้วกัน I will protect you. ตอบได้ว่าเล่นครั้งแรกไม่เคยสนเรื่องเกนชินแต่ก็รู้สึกแบบไหนๆก็มาเล่นอีกรอบแล้วมาดูเรื่องเกนชินหน่อยดีกว่า How did we suddenly end up here? Whoa, so many clouds. It feels like we're high up in the sky. I believe this is the abode of that Adeptus. ไหนๆก็เข้ามาได้ With พ any ำนัก luck, เซียน the แล้ว sunset ได้ vermilionite เวลา we're looking for should be in โกย here. ทุกอย่างที่มันโกยได้กลับบ้านกันเถอะลูกพร้อมไหมลูมีน Really? พร้อมไหมไปมอน Sea. Huh? Isn't that the Sealy from before? Look, it's gone and snuck beneath the clouds. And now that Paimon takes a closer look, the rocks and trees here don't seem complete. Oh, could there be something below the clouds? โอ้ยผมอยากจะแบบจะถ่ายคลิปตอนที่ตัวเองกดสคริปต์ไม่มากเลยแบบฟีลแบบกดกิ๊ก These are not real clouds. They are the product of an Adepti art นี่ถ้าเปลี่ยน used โปร for ไฟล์แล้ว spatial ไม่เป็นไรเราจะ partitioning. จำชื่อได้มาบอกเราว่าชาเขียวเราจะจำได้แน่นอน If we want to go down, we must first destroy the mechanism that is maintaining the Adepti art. All right, then let's do. I sense the presence of monsters in this place. I don't know where they are hiding, so we'd better be careful. ใครสนใครแคร์เราจะกลัวอะไรเมื่อเรามีอาโบจามะแต่เอาเฉินเหอมาเราไม่มีหีบไหมครับโอ้ยลงเดินได้ไหมไม่ได้ขอบคุณครับ My will embodied. เอาแล้วเอาท่านไม้มาแต่ไม่เอาท่านน้ำมาI must leave no stone. โอ้ยโอ้คีย์บอร์ดลูกใจเย็นอย่าเพิ่งไป Obey. เฮ้ยตกใจนึกว่าล่วงโอเคนี่ Leave it all to me. รู้สึกดีแล้วที่เอานูเอลมา
พี่มีทางไปต่อให้ครับขอบคุณครับฮีบจ๋าครับไปตรงนี้เกนชินต้องทำมอนออกมาให้เราแล้วแหละทั้งนั้นนะไหนลูกมอนออกมานั่นไงสลามจ๋า Take your true form. Manifest. Boba, get them. หมดไหมหมดแหละ It appears that we've been taken for intruders. This time, why not allow me to take care of this? ให้กันเนาะ Transfiguration. Cryo incarnate. โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูก The core of the mechanism is exposed. Now's our chance. Steady as Obey. เอาเชิญเถอะตีน่าจะแรงกว่าอาร์ติแฟกต์ก็ไม่ได้ฟาร์มโถตัว5 ดาวก็ไม่ได้เปิดรอเปิดทีเดียวอายากะมา Is everyone okay? Look! The Celiac disappeared beneath the clouds again! อะไรแค่ลูก It looks like we need to go further down. But before that, let's destroy the guard mechanisms on this level first. Okay, ตีคอต่อ Nice and spicy! Unleash! Manifest! โอ้ยโย I must leave no พี่จ๋า stone ใจเย็น unturned. ใจเย็นพี่ Unleash! By ordinance divine! Freeze! This one will be frozen in time. As a dutiful maid would. นี่มาลูกไปครับเอาคอมาให้ผมตีต่อเดี๋ยวนี้ Manifest! My will embodied! จะแตกแล้วแตกเถอะขอร้อง เราไม่ได้เราจะลองไปไม่ได้เรากลัวลิขสิทธิ์มากลิขสิทธิ์กับติดเหลืองคือสิ่งที่เรากลัวที่สุดในการทำยังจะให้ So high! โอ้ Luckily, there was a pool of water at the แล้ว bottom. รูนการ์ดเมื่อกี้คืออะไร Otherwise, that could have ended very differently. จะตื่นมาแค่นั้นเหรอ Hey! That Sealy's on the move again. Let's catch up with it. Huh. Something looks different about this stone wall. Let's take a closer look. ทางไหนคือทางไปต่อไม่รู้ แต่ฉันเห็นหีบโอเคไม่ได้แล้วฉันต้องการหีบนะเพื่อนไม่ได้ขยับเร็วลูกขยับเอาหีบมาดีมากเฮ้ยตรงนี้แล้วเหรอมีหีบอีกไหมไม่มีแล้วโอเคหมดแล้วก็ได้โอ้ยโย Take your true form! เฮ้ยขอไม่ป๊อปแป้หน่อยเปลี่ยนตัวสิลูก Try this on
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ Leave it all to your toast! Unleash! Obey! ขอเกาะหน่อยโนพี่อย่าทำผมอย่าทำผม Just like we rehearsed! อย่าจะตายแล้วก็เปลี่ยนตัวสิลูกUnleash! Cryo incarnate! Manifest! Don't get frostbite. I must leave no stone unturned. ลาก่อนนะก็ตีคอต่อ Unleash! Booba, get them! My will embodied! อ๋อรุนการอีกนั่นหนึ่งนั่นรุนการขอเวลานอกขอยิวก่อนโอ้เดี๋ยวเจ้าของจ้องไม่จ่ายเจ้าของจ้องยังไม่จ่ายใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไม่เป็นไรถ้าชอบก็กดให้ก็ได้ถ้าหมั่นไส้ก็บอกอุ้ยใจเย็นลูกอย่าทำร้ายกันแบบนี้เรายังมีภารกิจต้องไปเล่นยา Transfiguration! Leave it all to me. Out of the frying pan. Freeze! Oh, so sorry. Eat this! Find this on for size. Right? อ๋อโอ้เจ็บโอ้ย Do your master's bidding! Take your true form! เอาลูกไปแล้วเหรอ Nice and spicy. I must leave no stone unturned. ลูมินที่หินที่หล่นลงมานั่นคือของที่คงไม่ใช่ของที่เราต้องการใช่ไหมอ๋อแค่ทางไปต่อโอเค Someone แล้วไป needs assist. I'll catch up. Look over there. Could that be the sunset vermilionite? กระดิบไปเรื่อยๆลูกหยิบโอเคขอบคุณครับอย่าบอกนะไอ้ก้อนเบลเลอร์นี่คือที่ลูกต้องเอาไปนะ Sunset vermilionite? It's so huge. ตอบอะไรดี That's true, but then again, why isn't it floating? ทำไมถึงไม่ลอย Plaustrite doesn't float until it's activated. It may look different from most ordinary stones, but it weighs around the same amount. Only after being activated does Plaustrite reveal its true nature, breaking free from the shackles of the mortal realm and ascending up into the heavens. Wow, Shenhe, you seem to know everything about this. Only because my master is fond of chatting about these things. The moment she has some time to spare, she'll come straight for me and start telling story after story. I don't care for her stories most of the time. I certainly didn't expect them to ever come in handy like this. Hold on a sec. Paimon just realized something. If we activate it here, there's no way we'll be able to get it back to the site, right? Heck, we'll be dragged up into the sky too! คือถ้ามันใหญ่ขนาดนี้คือเอากลับไงวะนะ But if we don't activate it, how else are we gonna lift it? This rock must weigh well over 1,000 pounds, surely. ครึ่งตันคือ500 กิโลเฮ้ย
Don't worry. เบลเลอร์ขนาด I นี้ can handle 500 the กิโล weight ก็ quite easily. ไม่เท่าไหร่นะไม่ต้องกังวลไปน้ำหนักแค่นี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับฉัน Are you ฉันเถ sure? อะหรือว่า Please don't worry. I'm well aware that a plostrite sample this Genshin large heard it. must be highly valuable. I will be gentle with it and make sure it does not get damaged. ฉันเถอะฉันภายใต้เสื้อของฉันเถอะแล้วจริงๆคือกล้ามเป็นมัดๆใช่ไหมภาพในหัวโธ่ My safety. That's right! Paimon's sure you can handle it and everything, but if something this heavy lands on you, you're gonna get yourself hurt, no matter who you are. เจ้ดื่มสินะเจ้ Extra careful when lifting heavy หรือว่าเจ้ objects. เคียวเจ้ตอบไปเลยไหม Is it now? Well then, thank you. I'll go on ahead with the plostrite. Let's meet at the building site later. เจอกันที่ไซต์ก่อนสิอยากเห็นฉากเจ้แบก Able to carry that huge rock all by herself. Adepti super strength much? ทางออกอยู่ไหนโอเค We can't slow down yet. Let's go. ฉันเหอะคืออะไรฉันเหอะคือเครนฉันเหอะคือเครนรถเครนฉันดีฉันเหอะไม่ใช่ผู้หญิงต่อไปในสายตาเราแข็งแกร่งเราไปหาฉันเหอะที่ไซต์ก่อสร้างกันเถอะฉันเหอะครับผมมาแล้ว Oh my god, I can't believe my eyes. How can นี่ she ก็ไม่ lift อยาก that เชื่อ massive สาย rock ตา all ตัวเอ by งเหมือนกันว่าแบ herself? บยกมาได้ไง She's gotta be one of those adepti, surely. Oh, mighty Adeptus, please give me your blessing so that in the coming year I may reap a more bountiful salary. ฉันเหอะรับงานก่อสร้างน่าจะดูแบกได้ขนาดเนี้ย This is top tier in size and quality, and the condition it's in is quite simply immaculate. Congratulations, this item is approved for submission. ถ้าก้อนขนาดนี้ไม่ผ่านเกณฑ์อีกนะเจ้ I'm going to award you full marks for the Sunset Vermilionite item. May I take your name? My name isn't important. I'm not even here to compete. I was just delivering this for some other people. They should be here any minute now. Shenhua and Ningguang's little helper. Ah, so you're the ones behind this. No wonder. The rarest talent turns in the rarest plostrite specimen. But I have to correct you on one point. It's not helper, it's secretary. ไปว่า Okay then, เรียก Miss พี่เลขาเดี๋ยวนี้ Secretary, กราบขอโทษ look พี่เขา into เดี๋ยว the นี้ rock we found. Pretty amazing, right? In truth, it is the finest piece of plostrite we have received so far. กันพี่เล่น If ไปเอามา everything จาก goes according ทำ to เสียงนะ plan, we will use this piece in the foundation of the Jade Chamber, which will enable us to proceed to the next stage of construction. As a side note, Lady Ningguang has rented some dwellings in the nearby area to serve as accommodations for the contestants. If you need a place to rest, you are welcome to stay there. Now, please excuse me. As you can see, there is still a lot of work to do on the building site. Shenhua, just now on the way over, pretty much everyone was singing your praises. ปัญหาคือฉันเหอะมาถึงก่อนเราด้วยนะ Oh, really? What kind of reaction is that? So strange. Aren't you happy about it? ความจริงขโมยมาจากทำเสียนเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆจากเตาทำเสียน Whenever Paimon gets praised, Paimon can't help but hold her head up high and break into a big smug smile. แต่แน่นอนไพมอนคนที่ไม่ชมกันแล้วเรานี่แหละ
I've had similar compliments before. They call me an adeptus, treat me with great deference and respect, as if I'm set apart from the common folk. Yeah, 'cause that's how adepti are. At least the ones we've met are pretty unique and reclusive, too. Way different than normal people. But I am not... จริงๆแล้วที่เฉินเธอเก่งได้ขนาดนี้น่ะเพราะเฉินเธอได้รับเซลล์กูเม่เป็นไงล่ะ ใช่ไหมเฉินเธอ Shenhe? I'm fine. I've been exerting myself quite a lot ever since we set foot in that abode. I'm just a little fatigued. เอาสมุนไพรยัดใส่ปากนางซะ เอาพระเจ้ามะอย่ารอช้า Paimon said that there are some makeshift hotels we can use, right? Let's go check in and take a rest. No need. I simply need to find myself a secluded place in the wilderness to sit and meditate in silence. โอ้โหอาเจนั่งสมาธิแล้วดีขึ้น You can't do that. It's dangerous out in the wild on your own. เฉินเธอได้กินก้อนแล้วร่างกายวัฒนาการมันเป็นอย่างนี้ไงล่ะเฉินเธอได้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ When you're hungry, you go eat something tasty. And when you're tired, จริ you งๆน่ะ go lie down in a nice, comfy bed. Alright? Okay. If you insist. จริงๆเซลล์กูเม่ของเฉินเธอพัฒนาถึงขีดสุดแล้วยังไงล่ะ Great! Now we're talking. Let's head to our hotel. ไปโรงแรมกันเถอะโอ้ยเฮ้ยแถวนี้มีหีบไหมมีหีบเปล่าสินค้ามาหาหีบครับโอเคต้นไม้ตัดไปได้อย่าบอกนะว่ากระต๊อบอันนี้คือโรงแรมของฉัน Hi there. Checking in, are we? You're just in time. We only have 2 rooms left. Since this was chosen as the building site for the new Jade Chamber, we've had a constant stream of people in this area. And not just workers either. Visitors, business people, tea sellers, all sorts. So, business is booming for me today. Very few vacancies. You're lucky you got here when you did. Great! One of your rooms is still being cleaned. I guess it should be ready within the hour. The other room is just through the door on the left. Here are your keys. All right. Hope you enjoy your stay. Please excuse me. I'll leave you to it. ครึ่งชั่วยามแปลว่าอะไรอันนี้ใครรู้อธิบายให้ฟังหน่อย Shenhe, you should go ครึ่ get งวัน some เหรอ rest. We'll hang around outside until the other room's ready. Paimon's gonna go see if there's anything good to eat around here. Paimon couldn't help but notice one of the guests walk in with a huge grilled chicken drumstick before. Let's buy one for Shenhe too. She can have it as a midnight snack. Or save it for breakfast tomorrow. All right. I will head to my room for now. If you need anything, don't hesitate to disturb me. I'm a light sleeper. I will hear if you knock on the door. โอ้ยโจเท้าฉันเจอกันพรุ่งนี้ See you tomorrow. Hey, isn't that Cloud Retainer? What's she doing here? โอ้โหเสียงอะไรนะเราเรียกมันว่าอะไรนะเป็ดย่าง MK คือภูผาอันนี้อะไรนะจำชื่อมันไม่ได้อะแต่ว่ามันตั้งชื่อใหม่แล้วกันคือไก่ต้มไปเริ่ม Let's go and say hi. ในเมื่อเป็ดย่าง MK คือบงการภูผาส่วนแกคือไก่ต้มมานี่ไก่ต้มไหน One trusts you have met Shenhe. So, are you getting along quite well? So far, so good. Yeah. So, you know Shenhe too, Cloud Retainer? Naturally.
Save for Ganyu, who spends the majority of her time in Liyue Harbor, all the Adepti living today are acquainted with Shenhe to some degree. Cool! So, what's her Adeptus name anyway? Calling her Shenhe feels kind of friendly, but also kind of disrespectful. So Paimon's thinking maybe it'd be better if we called her by her Adeptus name instead. Her Adeptus name? Why, pray tell, would Shenhe have an Adeptus name? Don't all Adepti have a special title they go by? ไก่แซ่บแกจะตั้งชื่อแกจะกลายเป็นไก่แซ่บหรือไก่ต้มดิ้งผู้บังการอะไรนะเจ้าวังเมคาอะไรเนี่ย On this latter point, เจ้าวังวนเม you คา are correct. However, Shenhe is human. Oh, right. Wait, what? Paimon neither. This is a real โอเค surprise. ไปเราจะเรียกมันว่าไก่ต้มต่อไปจากนี้เจ้าวังบนเมคาของเราคือไก่ต้ม Do you mean to say that she presents differently from ordinary human beings? Well, to start with, her problem-solving methods are extremely direct. Ah, yes. She was like this all those years ago when one first met her. In this respect, she has not changed. One first found Shenhe by chance in a cave. เก็บเฉินเหอได้ไหม One was ที่ทำด้วย passing นะปัญหา by and sensed the presence of a god's remains. ว่า Being of an ever-vigilant disposition, ไอ้บงการภูผา one entered immediately to inspect the scene. บงการภูผาคือเป็ดย่าง MK ส่วนอีนี่คือไก่ต้มเริ่ม Inside was Shenhe, then aged around 6 years old. In her hand, she held a dagger with which she was confronting a monster that was the god's remains incarnate. That sounds so dangerous. เด็กอายุแค่6 ขวบกับมอนสเตอร์ยังไงก็ดูอันตรายไปมอนเอ้ย When one arrived, she had already been locked in confrontation with this monster for several days. Most mortal children are fragile, both physically and mentally, and are highly reliant on their parents for survival. ฉันเหิม But เป็นยอดมนุษ not ย์หรือไง so วะ her. สู้กับเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์เป็นเวลาหลายวันทั้งที่อายุแค่6 ขวบนะนี่แกเป็นยอดมนุษย์แต่เด็กงั้นเหรอใช่ตัวสีน้ำตาลผมตั้งชื่อว่าเป็นย่า MK อันนั้นคือจำได้ขึ้นหัวเลยส่วนอีนี่คือไก่ต้ม That she was able to endure such terrible danger was due not only to her strong willpower, but also to the bloodlust and homicidal instinct with which she was born. อย่าพูดถึงลุงอ้วนสิ เสียงนะแต่ไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอกว่าลุงอ้วนคือใคร One dealt with the monster, yet she still refused to lower her guard. She even pointed her dagger in one's direction and remained ready to strike. Only after she was satisfied that one had no intention to cause her harm did she finally relent. She then passed out without uttering a single word. In other words, if you hadn't passed by that day, Shenhe might have... Not necessarily. ไม่แน่ฉันเถอะอาจจะฆ่ามัน On one's พวกนั้นด้วยมือ arrival, เปล่า one ก็ได้ could sense that the god's wrath was gradually receding. Even had the stalemate continued, one suspects that Shenhe may have still emerged the victor of the confrontation. แข็งแกร่งอยู่ไปละ So dangerous, though. เฉินเธอเป็นมนุษย์ธรรมดาที่แข็งแกร่งอยู่ไปละ Little kid battling against the wrath of a god in the first place. Alas, the mortal world is rife with suffering of every kind, and she had experienced her fair share of this even at a tender age. Seeing that she was homeless, one decided to adopt her. ท่านไก่ต้มท่านคืออาจารย์ของเฉินเธอสินะ It is one to whom she refers. Shenhe has an extraordinary constitution, making her well adapted to practicing the Adepti arts. All the Adepti cherished her talents, and so we were willing to train her. ไม่แปลกแล้วว่าพลังกายภาพของเฉินเธอมันแปลกกว่าชาวบ้านมันยกหินขนาดนั้นด้วยตัวคนเดียวอ่ะมันไม่แปลกแล้วเจ๊ However,
Her homicidal urges did not subside with age. Rather, they grew stronger day by day. Mooncarver once performed a divination for her. He declared that her fate is to bear the curse of calamity. Consumed by malevolent energy, she is prone to bring harm to those around her. Such is the magnitude of the danger this poses, that her soul must be bound with red ropes to keep her homicidal instinct at bay. เราต้องลองคิดสภาพว่าเฉินเหอะอาจจะต่อยทีเดียวแล้วแบบหินแบบแตกกระจายไม่แน่อาจจะเหมือนไซตามะที่ต่อยอุกกาบาตแล้วระเบิดหายไปเลยก็ได้ And more content. They also seem to have rendered her somewhat inexpressive. Perhaps the red ropes are so powerful that they have suppressed some of her other emotions as well. It is only by fate that people's paths may cross. Now that Shenhe's path has crossed with yours, please be sure to treasure the gift that fate has given you. คุณ And ไก่ take good care of her. คุณไก่ต้มครับอิรุมิไลผู้นี้ท็อปอิรุมิไลผู้นี้จะสัญญาว่าจะดูแลลูกศิษย์ท่านเป็นอย่างดีถ้าตู้หน้าอายากะได้เฉินเหอออกง่ายและผมไม่หลุดเลสผมสัญญาจะดูแลทั้งคู่เป็นอย่างดีสวัสดีครับพี่เมย์ Oh, now Paimon gets it. You came out here to check up on Shenhe because you were worried about her, didn't you? Huh. You dare draw such a facile พี่ conclusion เม on ย์ the อะไร nature of พี่ one's ใจเย็น present excursion. พี่ทำไม Incorrect. The truth is that while Liyue Harbor may seem peaceful today, danger is always lurking in the shadows. Ningguang once made a bold assertion that this is to be the era of the contract between Liyue and the humans. Well, one is most curious to observe how she will respond to the coming storm. If she handles it admirably, one is willing to be a witness to her achievements. But if she does not, the Adepti shall not hesitate to seize control. Let us conclude our conversation here for today. One has occupied enough of your time, and night is approaching. Be sure to get ample rest. ใช่เจ๊ไก่ต้มเจ๊ควรให้ผมไปพัก So, Shenhe isn't an Adeptus after all. She just grew up around the Adepti. ยิงไก่ต้มนี่แล้วได้น้องไก่เท่าไหร่ No wonder she doesn't like being treated as an Adeptus. Having everyone falling over themselves to show their respect all the time must be kind of hard to deal with. โอ้โหห้องพักก็ไม่ได้เข้ารอจนถึงเช้าเฮ้ยคุยกับไก่ต้มต่อได้เหรอลองคุยกับมันดูหน่อยพูดอะไรกับเราไหมไก่ต้มลูกไหนว่ามาสิ A human raised by the Adepti is precisely what Liyue needs right now. It is also what the Adepti wish to give to Liyue. โอ้โหไก่ต้มมันพูดแค่นี้ได้พูดวนไปวนมาแหละแต่เนี่ยยิงแบบยิงทิ้งปุ๊บได้ไก่แล้วก็ขึ้นเป็นฉากแบทเอ็นอินเกนชินออกมาแบบยิงแบบยิงเจ้าไก่ต้มแล้วแบบได้ไก่น่องไก่ละ10 ชิ้นอะน่าจะโอเคแบบอยู่ดีเขาใส่อีสเตอร์เอ็กมาเป็นอย่างนั้นอะคนทำเกมคงแบบหยุดยิงเซียนของฉันที่ฉันอุตส่าห์สร้างมาพวกแกหยุดเดี๋ยวนี้นะรอให้ถึงเช้ามันเช้าแล้วตื่นฉันเหอะHey, so Shenhe,
Master has relayed my situation to you, I take it. บ้านะเธอรู้อย่างนั้นเหรอ How did you know? I'd intended to wait until you came back before going to sleep, but I didn't hear you come in. I was worried that something may have happened to you, so I went outside to check and caught sight of my master. พี่เมย์ทำไมอะพี่เลิกงานอะพี่เมย์แต่ว่า On top of this, you have been acting very strangely around me this morning, causing me to suspect that my master must have told you everything about me. โอเคได้พี่เจอกันครับเจอกัน After all, Master is very talkative. ได้พี่เจอกันในโอวัตถ้าผมไปเล่นแต่พูดไปแล้วเจ้าวังมีคาเราไม่ใช่เจ้าวังมีคาต้องเรียกว่าไก่ต้มสิไก่ต้มเรานี่ก็เล่าเก่งนะเรียกว่าไก่ต้มเราเผาเก่งดีกว่าเผาลูกศิษย์ตัวเองอะโหแล้วก็อะไรนะนี่ไงโรงแรมมันเล็กเขาบอกนี่ไงเขาบอกว่าโรงแรมเขาเช่าบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะเช่าบ้านของคนแถวนี้มาทำเป็นโรงแรม Paimon had you down as an adeptus this whole time, but it turns out Paimon was wrong. แต่ที่น่าตกใจน่ะคือตรงหวังชูอินน่ะที่เขาบอกว่าเป็นโรงแรมแต่ไม่มีห้องพักมันอยู่ไหนIt's okay. I don't mind. ดีมากเฉินเถอที่เฉินเถอไม่ติดอะไรที่เราว่าเฉินเถอไปเซียนเพราะไม่งั้นดูจากพละกำลังที่เขาแบกหินมานั่นเขาน่าจะต่อยทีเดียวแล้วน่าจะจอดได้เลย The fault is mine for not explaining everything to you sooner, because in my experience, trying to explain is a futile pursuit. Still, though you mistook me for an adeptus, you never treated me as distant and unapproachable. Instead, you treated me as you would a friend. For this, I am very grateful indeed. เปิดมาลูมีนก็คือเทพคนหนึ่งใช่ไหม To be fair, we've met our fair share of real adepti too. ไพมอนจะแกจะบอกว่าแกตีสนิทกับเซียไม่ใช่กับเซียกับเซียนใช่ไหมพอพูดถึงเซียก็นึกหน้าเซียขึ้นมาโทษที Anyway, now it's settled. From now on, you're our friend. Whether you're an adeptus or a human isn't the important thing. First and foremost, we're just plain old friends. เป็นเพื่อนธรรมดาโอเค Although กล้าม I เนื้อ don't เฉิน know เถอ quite กล้าม what เนื้อ it เฉินเถอ entails นะ in จ terms ริง of ๆแล้ว what I have to กล้ามเนื้ do. อเฉินเถอจะประกอบ I ด้วย must say I like the title แบบ friend very much ธาตุ indeed. ทั้งหลายแล้วก็มีไวเบเนียมอยู่ข้างในเป็นส่วนประกอบก็ได้มุกไวเบเนียมอีกละแน่เฉินเถอชอบทำว่าเพื่อนใช่ไหมล่ะ Right. Well, now that we're all rested up, we should start อย่าบอกนะ searching ว่า for เรา the เป็นเพื่อน other คน two แรกของเฉิน items เถอ on the list. But before we do that, let's go to the building site and ask Ningguang's little helper how the progress is going. After all, Sunset เดี๋ยวไพมอน Vermilion อย่า is เรียกเขาว่า so ผู้ติดตามเดี๋ยวตีมือเลยแปลว่าตีมือ Paimon doubts many เขาเล competitors ขา will ลูก really be able to find any. If it turns out some of them have given up already, we'll be able to take things a little more slowly. เฉินเถออย่าเพิ่งไปกับทืบใคร And นะ another thing, we bought some grilled chicken drumsticks on the way back last night. There was a ซื้อ place น้องไก่ just ย่าง outside. Here's one for you, Shenhua. Try it. They're so good. I concur. It has a rich flavor, far more agreeable than those I've cooked for myself in the wilderness in the past. เดี๋ยวนะไพมอนบอกซื้อไก่ย่างมาอย่างนั้นเหรอแน่ใจนะป้อนไพมอนว่ามันคือไก่ย่างไม่ใช่เนื้อของไก่ไม่ใช่เนื้อของเจ้าไก่ต้มนะอุ้ยทั้งยุนจินทั้งเบยโตะแล้วยังไม่ได้เล่นเควสมันทั้งคู่โถ The Jade Chamber is floating into the sky. But it seems to be tied down by something. จริงแล้วมันจะเป็นเหมือนที่เราเห็นไปคอสเพย์ไพมอนที่แบบกล้ามใหญ่ๆเหมือนอาเดียตอนนั้นก็ได้นะไม่แน่ไพมอนจริงๆแล้วไพมอนอาจจะแข็งแกร่งกว่าเราก็ได้ That's because it's not finished.
อย่าบอกว่าปล่อยให้ลอยตรงเต็งอย่างนั้นอะ People Paimon doesn't know? ไม่ได้เราทำไม่ได้เว้นแต่เราจะไปอ้อนวอนให้ทางตอนนี้เป็นอะไรนะโฮโยเวิร์ดใช่ไหมไปอ้อนให้เขาว่าพี่ครับพี่ช่วยทำให้ผมยิงไอ้เจ้าวังเมคาแล้วได้เป็นไก่นะฮะผมจะได้เรียกมันว่าไก่ต้มได้เต็มปากสักที Given the enormous scale of the Jade Chamber, we split the construction work into 2 phases to make sure the structure remains balanced. Before we find some suitable plastrite, we build the Jade Chamber's keel at ground level. Once the plastrite is ready, we place it into the keel and let the partially constructed Jade Chamber rise up to the height of the surrounding mountain peaks. The remainder of the construction work is then carried out at that altitude. Once everything is ready, we release the iron tethers and allow the Jade Chamber to rise to its target altitude. เบนไปฟุอย่าบอกนะว่าเจเบยใช่ไหม Miss Bywin, we've brought some new materials to ตอบ submit. ใช่นี่จบเลยนะแต่ว่า คงไม่ใช่เจเบยใช่ไหมไม่แน่ฟีลแบบอยู่ดีๆพี่ไก่ต้มเราแบบลาก่อนการอยู่เจ็ดเหอะฝากหลีเย่ด้วยหลังจากนั้นทุกครั้งที่เราได้เจอหน้า ไม่ดีคิดสภาพเป็นคัสซีนที่พี่ไก่ต้มเราโดนยิงอ่ะแล้วมันก็แบบดรอปเป็นไก่ดรอปเป็นน้องไก่ออกมาอะไรวะเนี่ยหมดกันเกนชิน One moment, I'll be right there. โธ่นึกว่าจะตอบหยุดจินแต่ไม่เป็นไร The เจ๊ construction แต่ work เจ๊ has เบย only โต been เท่ able to progress แต่ this เจ๊เป็นเจ๊ rapidly ที่เท่มาก thanks to the plastrite provided by you. Lady Ningguang is most grateful and looks forward to seeing more of your work. Wow, can't believe you sourced the plastrite so quickly. It's the key piece of the puzzle. Looks like you beat us to the punch. ขอชาเขียวยังไงก็เดาก็เจนเหอนี่แหละรอมาหลายไลฟ์แล้วใช่ไหมในที่สุดก็ได้เจอ Wait, แต่ความจริง I ใน know เนื้อเรื่อง you. เรายังไม่เจ You're อ the one who fought against the เบยโตเลย Batuian นะเพราะเราต้อง Osao, ไป right? อินเนสมาก่อน Oh, ถึงจะ sure ได้เจอ enough, your reputation precedes you. Pleased to meet you. I'm Beto, captain of the Crux. ไก่ต้มไก่เป็นควันแล้วมีน้องไก่2 อัน โน น้องไก่ต้มเรากลายเป็นไก่ของจริงไม่ได้แน่ Beto, are you แต่ here ถ้า to แบบ join the Jade ถ้ามันมีคน Chamber เอาไปทำอ่ะน่าจะฮาอยู่นะ Sure am. I happened to get my hands on a chunk of sunset vermilionite on a voyage a while back, so I figured I'd bring it over. แสดงว่าเจ๊เบยก็เจออันหนึ่งแล้วใช่ไหม We're not the only ones who managed to get a hold of it. Oh, I've got some introductions to do. แสดงว่าเรือห This ลิ is ชิ้ the นเดียว renowned Miss Yun, or Yunjin, probably the most famous figure in the Liyue opera scene. Greetings. ว่าไงลูกตัวบัฟท่าถิ่นฉันดีใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด These two are Paimon and the Traveler. I'm sure you've heard of them before. And this is... sorry, I'm not sure we've met. Shenhe. I am their friend. Good to meet you. Well, from today on, I guess all of us are friends. Miss Yun is also here for the contest. Turns out she needed to borrow a boat, so we came together. It's an honor to finally meet you both. I've heard much about you. Miss Shenhe, though we are only meeting for the first time, I have a feeling that we will get along very well indeed. ถ้าได้มาบอกเลยไปปั้น ไม่รู้จะปั้นทำไมแบบไม่มีตัวท่าถิ่นเลย ไม่มี5 ดาวเลยดีกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรอเปิดทีเดียว To be honest with you all, เจ๊แบบ I am in great need of this opportunity to ask Lady Ningguang a question. That's why I joined the contest. Thanks to my father's connections, I was able to acquire a specimen of the plastrite required. Fortunately, it was approved for submission, despite being a little on the diminutive side.
นี่อย่างน้อยอะถ้าเป็นน่องไก่ของไอ้ไก่ต้มอะให้เราอันนั้นก็ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเขียนว่าแรโฟก็ได้แบบเนื้อน่องไก่แรแต่เจ๊แบบเจ๊เบยคือแบบWow. So it looks like Jet the Boy three bum of us sa are palay. competitors now. Excuse me for prying, Miss Shenhe, but are you competing as well? ต่อไปเฉินเหอว่าเฉินเหอไม่ได้ช่วยแต่เฉินเหอน่ะมาช่วยอาบุจามะใช่ไหมล่ะบอกไปเฉินเหอ No, I don't have any questions for Ningguang. I just wanted to help her win. เป็นคำตอบที่ดีแบบนี้สิควรค่าสุ่มหน่อยอะตู้หน้าถ้าฉันมีเพชรเหลือนะ In that case, I have a proposal to make. Lady Ningguang said that the first 3 contestants to procure all 3 materials will be awarded the chance to ask a question. Well, there are 3 teams here. We can split the prize between us. เฮ้ยถ้าเทพนี่ไง ดอกอันนั้นอะรอมีดดอกเนื้อสดธรรมดาเลยเขียนว่าแรมีดก็ได้เฮ้ยแต่เทพกวางเราจะตั้งชื่อให้พี่แกไม่ได้ตั้งชื่ออะไรดี Instead of competing against each other, we could work together to ใช่ secure เท the พ top เนี่ย 3 เทพกวางดอก places เนื้อหมู between 2 อัน us. What do you think? Sounds great, but how does it change things exactly? เอาละเกิดการหาผลประโยชน์กัน3 คน I think I see where you're going with this, Miss Yoon. The plastrite was the most difficult item to source by a long shot. Luckily, all 3 of us managed to get our hands on it. The 2 remaining items aren't quite so rare, so as long as one of us finds a way to source it, the other 2 can hop on the bandwagon. How'd I do? Is that what you had in mind? Precisely. Huh. Interesting approach. Okay then. All right, I'll go first. I have some leads on these wonder cores. From what I've heard, the core itself is really not that difficult to make. The hard part is getting hold of the ore used as raw materials. I'm gonna head back to the ship and ask Suling if he's heard of them. You guys... เราจะเซฟชื่ออ๋อไอ้เซียงหลิงอะเซียงหลิงมันทำอาหารเฮ้ยไอ้หมีโกบ้ามันคือปู่ไม่ใช่เหรอเคยเห็นมีในเรานี่เราต้องเคยเห็นคลิปนี้กันบ้างเลยคลิปที่มันมีคนเอาไปตัดต่อเอาปู่ออกแล้วเอาโกบ้ามาแทนนะแล้วเป็นทีเซอร์ของตัวละครปู่อะแต่เป็นโกบ้าคิดถึงแล้วก็คิดถึงโกบ้าแล้วถึงผ่านแล้วตลอดเลย We will head into town and seek advice from Master Zhang of Hanfeng's Ironmongers. Thoughts? Wonderful. We'll split into teams then, and whoever makes progress first brings all of us a step closer to victory. โถสภาพเราที่อยู่ภาคใต้ไม่มีโอกาสได้กินตีน้อย I'm gonna take off. ไม่เป็นไรเรายังมี See you later. ชาบูนางในให้เรากินอยู่ Okay, let's go. By the way, what question are you gonna ask Ningguang Yunjin? I'm looking for a venue to host the performance of our new opera. Lady Ningguang has excellent judgment, so I would... Ooh, what's the opera called? Paimon wants to go see it. The opera is a labor of love by my father. He wrote it based on a popular urban legend about an evil spirit and an adeptus. It's called The Divine Damsel of Devastation. แต่หัวน้องโคขุนนางในไปเริ่มเอ้ยนี่ไงเนื้อปกติเขาต้องเรียกเป็นส่วนใช่ไหมงั้นเราตั้งชื่อนี้เลยเนื้อน่องลายน้องลายน้องเนื้อน่องลายน้องใบพายน้องเนื้อน้องลายโหแต่หมดกันสภาพเซียนเรากลายเป็นของกินไปหมดละแป๊บนึงนะที่เราต้องไปตอนนี้คือตรงนี้แต่เรื่องมีอยู่ว่าอุ้ยเห็นกาชาแล้วกิเลสไม่เอาผิดก่อนเอ้ยผิด
เรื่องมีอยู่ว่าพี่คุยกันตั้งแต่8 โมงจนมืดอีกวันหนึ่งเลยชงหยุนค่อยอัพแล้วกันวันนี้ไม่ฟาร์มแล้วดีกว่าไปหาแท่นแปรธาตุแป๊บโอ้โหไม่นะไอดีผมเพิ่งเริ่มต้นได้โปรดชีอย่าเพิ่งประทานพรให้ผมมาเกิดไอดีผมเลยได้โปรดชีอย่าเพิ่งมาขอตัวแบกสักตัวนึงก่อนไอดีส่วนไอ้เจ้าเทพมังกรที่โดนชายจ้วงไปนั้นก็กลายเป็นยาดองชั้นดีของชาวหลี่เย่ไปเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่ามันคือยาดองชั้นดีเลยดีกว่าส่วนตอนนี้ไปถามเท่าแก่เลยนะเท่าแก่เฉิงเหรอเท่าแก่รอบนี้ผมไม่ได้มาตีดาบผมมาถามเกี่ยวกับวันเดอร์คลอ Ah, hello. Are you here for something off the shelf, or do you need something forged? Excuse me, Master Zhang. We were wondering if you'd heard of something called a Wonder Core. นี่ไงปกติเขามีแต่อะไรนะกิ้งก่าดองงูดองนี่ไง เราขอนำเสนอมังกรดองสรรพคุณนี่เหมือนยาดองทั่วไปเลยครับช่วยชูกำลัง Of course I have. Sorry, who's asking? My name is Yunjin. Perhaps you don't know me, but I believe that you forged some weaponry for my father in the past for stage use. Yunjin? Stage use? Oh, so you must be Miss Yoon. Sorry, my brain's finally caught up. It's not used to doing much beyond bashing a hammer all day. Everyone's heard of you, Miss Yoon. Even folks who don't make it to the opera all that often. Like myself. จากใจคนที่เล่นเกมที่มีแรงมานะ การลงแรงก็เหมือนเขาวงกตเดินไปเดินมาก็อยู่ที่เดิมลงไอ้นี่คือสภาพแบบลงไปแทบตายทำไมมันดาวมันเท่าเดิมวะ So, you're here to ask about Wonder Cores, huh? As it happens, I do know how to make them. Matter of fact, I made some for Lady Ningguang back when she was building the original Jade Chamber. The types of ore needed to make Wonder Cores are a little hard to come by. Lady Ningguang supplied them herself last time. I don't suppose you've brought any yourselves? พี่ช่างตีเหล็กพี่ต้องการอะไรผมพร้อมจะหามาให้ What kinds of ore we need? พี่ต่อมาเลย Sure. Well, you'll need two kinds. Star Splinter Iron and Subrosium. If I remember correctly, Lady Ningguang sourced her Star Splinter Iron from the Mount Tianheng area. They say it resonates with visions. ตอบสนอง It วิ could ชั่ take น some work, but if you stick with it, you'll find some eventually. As for the Subrosium, though, that's trickier. It's all but unheard of on the market. ยาดองตาปรูโอ้ยตีปากเลยยาดองตาปูจง I'm ไม่ really ต้องบอก not เลยว่าใคร sure. ผลิต Sorry. ชาวหลี่เย่คงแบบ What I've heard is that the เดี๋ยว people นะ around Mount คุณดอง Tianheng ยา have อะไร some ออก sort of มา magic trick that can pinpoint the ไม่ location ได้ of ไม่ได้ the ปู่จะ stuff. เปิดเผยไม่ได้ปู่เป็นคนดองยานั้นไม่ได้ Of course, it's ตอน probably นี้เรา just ไปหาแร่ hearsay. มาท If you want my advice, start by looking for Star Splinter Iron จำชื่อไม่ได้ around Mount ไอ้คอแล้วสักอย่าง Tianheng. กันเถอะไป If you run into any locals, ask them a few questions about Subrosium. Mount Tianheng. Interestingly enough, the story of the divine damsel of devastation also takes place on that mountain. I hear the view there is quite spectacular, a favorite destination of the Adepti, in fact. Perhaps it can give me some inspiration. Let's not delay. We should head straight there. ไปอย่าเสียเวลาแล้วเราไปตะวันอะไรนะตะวันตก
เฉียงใต้ไหมเมื่อกี้อ่านไม่ทันรีบเกินตะวันตกเฉียงใต้ไหน I came to Mount Tianeng once with my father as a child. I remember it being such a long climb that I could barely feel my legs by the time we reached the top. เย้มีตัวน่ารักอยู่เดี๋ยว This is quite a trip down memory lane for me. เดี๋ยวคุยอันนี้จบเดี๋ยวแวะ Look ไป at หา these จริง majestic towering peaks and the gently flowing streams. It's like setting foot in paradise. No wonder the legend of the divine damsel of devastation is said to have taken place here. Adepti wander oft where mortals seldom stride. Indeed, this looks like a place that one might expect to be frequented by Adepti. The divine damsel of devastation is your upcoming opera, right? And the story takes place in Mount Tianheng. Huh. Seems like you have a real connection with this place. What's the story about, though? It's the story of a girl becoming a hero. Cool! A hero story? They're Paimon's favorite! The legend first arose in this area. It is said that there used to be a prosperous village on the mountain. In that village, there was a loving couple who were completely devoted to one another. One day, a terrifying monster appeared. The wife was out collecting herbs and was captured by the monster. Her husband was so distraught at the news that it broke his spirit and drove him to madness. น่ารูมีนแบบ The vile and vicious monster told the villagers, "If you want to live, you must sacrifice a child to me." เดี๋ยวเราจะกลับไปดู What a nasty piece of work! Paimon sure hopes this monster gets put in its place! But the monster was so terrible and so strong that all within the village were terrified of it. They had no choice but to give in to the monster's demand. Just while they were discussing whose child would be given over to the monster, a little girl suddenly stood up and came forward. No! Don't do it, little girl! Unbeknownst to anybody else, she was concealing an exorcist's blade. She approached the monster's lair, feigning fear and trepidation. When she finally arrived, she courageously drew her sword and entered into a fierce struggle with the monster, from which she eventually emerged as the victor. Her extraordinary abilities drew the attention of the Adepti, and they took her as one of their own. Her story became the stuff of legends. ก็ว่าทำไมเรื่อง Alas, คุ้น the paths of mortals and Adepti seldom cross, and she would never again re-enter the mortal world. And so, คือเธอเองสิ destined น่า to เชิญ grace เธ the อ mortal realm for but a brief moment, she vanished like a wisp of smoke into thin air. จะรออะไร I really like this story. มองไปหาฉันเถอะสิลูก But I personally think that perhaps the little girl was not as brave as the opera makes her out to be. ในหัวคือแบบเป็นไฟบอลล่างกล้ามที่แบบเตือนออกมาโหท่าเป็นเลยโห I'm not sure she deserves all อยู่ the ดี praise ไฟ she บอลก็ is สวมบท given. เดียว I've never considered that before. จียอมใจ Opera is always an interpretation of the events it purports to portray. A certain degree of deviation from the truth is always inevitable. When my father wrote the script for this play, I suppose his intention was to inspire his audience with the character of the divine damsel. I think it's a great story. The ideal story. Well, it sure inspired Paimon! Let's go get ourselves some Star Splinter Iron! Yeah! ใช่ไปมอนเราไปหากันเถอะ เพื่อเราจะได้สร้างอะไรคอสักอย่างนี่แหละ แต่
แต่ตอนนี้เรากลับไปที่ช่างตีเหล็กกันก่อนว่าเราเชื่อว่าไหนตัวละครอะไรนะหลังร้านตีเหล็กไหนอย่าบอกนะว่าไม่มีหรือว่าน้องไปแล้วโนเฮ้ยนี่ไงโอเคเห็นละมาทำอะไรเนี่ยลูกIt's you. เชื่อเสียไปบนร่างกามเดินมาในที่สุดแกก็รู้แล้วสินะผู้ที่บงการทุกอย่างก็คือฉันยังไงล่ะพอเถอะถ้าเดินเริ่มเป็นอย่างนั้นจริงนี่คือทุบโต๊ะนะบอกก่อนนะเดี๋ยวถามก่อนชีมาทำอะไรที่นี่ Seaside. Dangerous. ที่แต่ชอบเสียงชีภาคอังกฤษมากเลยอะ Chi is helping with the evacuation. อพยพเพื่อ Yes. Ningguang said there's something มีของ bad ไม่ดีอยู่ in ใน the ทะเล sea. So she sent Chi to evacuate everyone. ให้ชีมาอพยพคนนิงกวงลูกนิงกวงคิดอะไรอยู่ No one น้อง will listen to Chi. So instead, Chi is guarding this place. โธ่ลูก If danger comes, Chi will protect everyone. น้อ Don't ง go near the sea. It's too dangerous. ได้เลย เราจะไม่เข้าใกล้ I'll catch up. ทะเลเด็ดขาดแต่เราจะโดดลงไปข้างล่างแทนเพื่อดูว่ามีหีบไหมหีบจ้าหีบโอ้ยน้องแบบน้องมากน้องและน้องน่ารักด้วยนะแล้วน้องก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าน้องหลุดเลทใส่คนที่มันยังไม่มีอะไรเลยเหมือนเราคิดสภาพน้องหลุดเลทไม่เป็นไรเราอย่าไปพูดถึงน้องมากมันหลุดมันจริงมันจะไปหาใช้วิชั่นตามหาอีเล็กนั่นแต่ก่อนเองพอเดี๋ยวของพวกพี่ต้องใช้นะขอนิดนึงนะ Freeze! Leave it all to me. ยิวเลยลูกยิวมา Cool it! เสียงอะไรเหมือนแมลงวิเสียงนี่เองเฮ้ยแต่แบบ10 ตัวในคราวเดียวนี่คือแบบคิดเสื้อผ้าเอาไปขิงคนอื่นนะ อะไรนะทำได้เปล่าแบบขี่10 ตัวใน10 ตัวใน10 โลอ่ะมีหวังโดนแบนก่อนแต่ว่าไอ้คิดสภาพแบบทุกคนลุมประนามไม่พอ Master Zhang said we should ask the locals for help. Why don't we try there? โดนน่าจะโดนนั้นด้วยทุกคนลุมประนามไม่พอเราคงโดนแบบหัวใจวายก่อนอะแบบทำไมต้องฉี่ประมาณนั้น Yunjin, looks like you were right. Excuse us, sir. Can we ask you something? Huh. He didn't seem to catch that. Hello, sir. We were just passing by and wanted to ask if you happen to know anything about Subrosium. อุ้ยแต่ถ้า100 โลแล้วแบบ5 ดาวออก7 ครั้งจริงนี่คือแบบเวอร์อยู่นะ แต่ถ้ามานี่ก็แต่ถ้ามาในเกิดไอดีเรานี่ก็เงาอยู่นะ 46 เลยนะ
เฮ้ยจริงไหมถ้าเฮ้ยแต่ไม่รู้ทันกันไหมมันจะมีกิจกรรมหนึ่งอะกิจกรรมตีดอกไม้อะแล้วมันจะมีคนบ้าพลังเอาฉีไปยืนแทงแบบพลังดอกไม้ที่คนอื่นต้องไปยืนหลบมุมกันอะอันนั้นฉีคือบ้าพลังจริงตอนนั้น Shenhua, Yunjin, let's have a look around. Sorry, you can go ahead without me. I'd like to have a word with this gentleman. If that's okay with you, Uncle Mingjin. It's ทำไมเฉินเหอรู้ล่ะลูก Shenhe. อย่าบอกนะว่านั่นพ่อเธอนะ Shenhe, you're alive. The rumors were true. So, all these years? I'm sorry, I don't know how to find Subrosium, but I think you can find some information in the village. เอ้าแล้วพี่ก็พูดเฉยเลย This place is deserted now. No one ever comes here, so you can rummage around all you want. Huh? You know this guy, Shenhua? Thank you, kind sir. We'll go and take a look around. Don't worry. Mingjin has no ill intention towards Miss Shenhe. She'll be quite safe. ไม่คือไม่ได้กลัวว่าเฉินเหอจะตกอยู่ในอันตรายกลัวว่าลุงจะโดนเฉินเหอต่อยแล้วเป็นอะไรอันตรายมากกว่า Okay, then let's see what we can find in this village. ผมเป็นห่วงลุงครับผมไม่ได้เป็นห่วงเฉินเหอเราจะถือว่าถ้าเราสุ่มได้เฉินเหอเราจะเป็นคนที่ได้ตัวละครฮิวมาแล้วกันเนาะถือว่าเราได้ถังอีส่วนตัวมาโอเคดิวเราจะไม่เสียใจถ้าได้เฉินเหอแค่โวยวายนิดนึงแต่ตอนนี้ค้นหาได้เวลาลื้อหมู่บ้านไหนเอามาสิ Huh. What's this?เดี๋ยวที่มีให้ฉันคอยดูแลเฉินเหอให้ดีเว้ยไม่นะเฉินเหอน้องโดนทิ้งตั้งแต่เด็กโธ่ So, Shenhe is the divine damsel? หรือถ้าได้อากาศพร้อมเตรียมแบบ จุดพลุ Now that I think about it, she does behave rather like an adeptus, and she is about the right age. So that's why I've been getting the strangest feeling whenever I chat with her. I should have noticed it earlier. According to this text, the divine damsel from the opera was actually the daughter of the loving couple. And she didn't volunteer. She was sacrificed to the monster by her own father. ในเรื่องเฉินเหอก็อึดอัดเหมือนกันนะความจริง
The truth is even more lamentable than the opera. Now I understand why Shenhe said the girl was not as brave as people think. It wasn't her choice to enter that ghastly situation. She was forced into it. Oh, it looks like my father may need to make a few revisions to his beloved opera. แซดอยู่เด้ออุ้ยเนื้อไก่ต้มใช่ไหมอย่าบอกนะว่าเจ้าวังวนเมคาแล้วได้จากไปแล้วเดี๋ยวนะอ๋ออยู่นี่กูสาขึ้นมาข้างบน So it seems that Shenhe's father thought he was summoning a benevolent deity using a magic incantation. But in fact, he summoned an evil god's remains, which took the form of a monster. นี่ไงเจ้าเรียกชื่อเลยแล้วกันไป เจ้ามองบนเมคาแล้วกลายเป็นไก่ต้มไปแล้ว His obsessive yearning for his deceased wife led to a terrible tragedy. The villagers moved away in fear, without ever learning the truth. And now, this place is deserted. พี่ไก่ต้มกลายเป็นไก่ดิบไปซะน้องอาจารย์กลายเป็นไก่ดิบแล้วเธอบอกชอบคนแกร่งๆผมเลยกินโกโก้ 100% โดยไม่ใส่น้ำตาลแข็งแกร่งอันนั้นขมปีเลยนะลูกอย่าหาทำนะขอร้องเคยแล้วไม่เวิร์กขมคอบอกเลย Still, I do wonder what the connection is between Shenhe and Mingjun. แล้วถ้าบอกว่าพ่อลาโลกไปแล้วแล้วลุงนั้นคือใคร Let's have a look over there. เอาเนื้อเช่าของเมคาไปต้มในงานศพของตัวเอง no นึงนะเวลาและสถานที่ทำที่พระอาทิตย์ตกดินในยามพบค่ำที่แถว So basically, we need to go to the middle of the lake south of Mount Tianheng at dusk, and we'll find us some symposium. ในใจกลางทะเลสาบตอนพบค่ำ Let's go back and tell Shenhe the news. ไปหาเฉินเหอก่อนไม่รู้เฉินเหอตกลุกคว่ำยังนะลุงยังรอดอยู่ไหมโอเคยังรอดอยู่ลุงลูก One year when I was back visiting, I heard a story about a white-haired adeptus from a merchant passing by. I never imagined it was you. ขนาดกิน 100% อ่ะเราสามารถแตก 100% ถ้าเป็นกินโกโก้อร่อยหวานขมแบบขมนิดๆหวานหน่อยๆได้หลายแก้วเลยรู้สึกว่าโกโก้ 100% มันถามว่าถ้ามีโอกาสได้กินอีกจะกินอีกไหมตอบเลยไม่เราจะไม่กินโกโก้ 100% อีกแล้วฉันเหนื่อยฉันขมคอคิดสภาพมานั่งกินในไลฟ์นี่คือพูดไม่ออกนะ I was a very close friend of your father's. I could have stopped him from performing the summoning ritual. Okay. I had plenty of chances, but I couldn't bring myself to stand up to him. I just let things happen, let it all escalate. And, well, we all know how that story ended. I bring flowers back here every year. And each time I wish I had a chance to apologize to you.
ไม่เป็นไรผมจะสั่งธรรมดามากินเสมอเลยแต่บางทีก็กำหมัดใส่ร้านที่แบบโอ้โหโกโก้หรือน้ำเชื่อมบางทีคนกินโกโก้อยากได้ขมนิด Apologize for what? If you'd stopped him, he'd only have found another way. There is nothing he wouldn't have done for his true love. Nothing. Do you still hate him? I don't know what I feel. I'm told my fate is to bear the curse of calamity, so my master bound my soul with red ropes to curb my aggression. But it also dampened my emotions, making me dispassionate, like the Adepti. So if you ask me how I feel about the past, if I hate my father or not, the truth is, I feel nothing at all. It must have been so tough for you all these years. Shenhe, we're back! Oh, then I will leave you all in peace. Shenhe, it brings me some solace knowing that you are ไม่ค่อย okay. ไม่ค่อยอะไรที่ว่าไม่ค่อยสันทัดกับโกโก้ดิส่วนมากจะไปกินกาแฟมากกว่าถ้ากาแฟนี่คือแบบมากาแฟไม่ใส่นมก็กินได้มาเลยอเมริกาโน่ร้อนมาลูกอเมริกาโน่ขอเย็นดีกว่าร้อนไม่ไหวร้อนรู้สึกแบบลวกปาก I'll tell you more about the old times next time we meet. Thanks, mister. We found some info in the end. เอ้าอย่าบอกนะลุงไม่สดแล้วลุงก็เดินจากไป Shenhe, look. This tells us how to find Subrosium. All we gotta do is go to the middle of that lake. Let's go then. เป็นไรยุนจินลูก Miss Shenhe, there's something I'd like to talk to you about. Just now, in the village, we found your father's diary. It turns out that many of the details in the Divine Damsel of Devastation are not true to the facts. So Why? I know I say that opera always deviates from the truth, but now that the main character is standing right here in front of me, I cannot simply dismiss your lived experience in favor of my father's fiction. It's okay. I like your version. Huh? My master once said that the day I learn how to use my strength for the good of others is the day that I can truly become part of human society. So, I hope that one day I might be brave enough to stand up and protect others, just like the girl in the opera. เอาชุดเอาของไปถวายท่านเจ้เฉินเถอะพี่แมนมากพี่แมนสุด But I've never thought this way before, and I wonder whether I will continue to think in this way. พี่แบบโคตรคำตอบที่โดนใจ Don't สุด worry. I believe you will. In fact, I think maybe you've already started to become the person you aspire to be. You just haven't had the opportunity to see it for yourself yet. Shenhe, Yunjin, cut the chit-chat. Let's go. We can't let someone else beat us to it. เขาขอไปเส้นไหมเฮ้ยเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเรามาอ่านคำอธิบายไก่ต้มนั้นเมื่อกี้ก่อนเถอะอยู่ไหนว่าน่าถึงนี้ไหมเนื้อสดของสัตว์ปีกเนื้อสดของสัตว์ปีกเนื้อสดของสัตว์อสูรอย่าบอกนะว่า no เซียนก็คือสัตว์อสูรไม่ใช่เหรออร่อยจังหวะไก่ต้มเดี๋ยวบิวไก่ต้มไม่ใช่ไก่ต้มที่บ้านลูกนะอันนั้นไม่นับ
ไก่ต้มนี่หมายถึงไอพีพวกคุณนั่นไหน Dodge this. หมดกันโอ้แล้วรอให้5 โมงเย็นแล้วอย่าบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่คุยกันจนถึงเที่ยงคืนเลยเหรอลูกเรียบร้อยทั้งเจ้าวังเมคาและอีกตัวอะไรนะอีกวางนั่นเลยหมดกันเดี๋ยวนะนับทองก่อนมีไหมมีแล้วไม่ได้แบนใจลูกใจเย็นมันมีดีเลย์อยู่แต่ตอนนี้เดี๋ยวนั่นเซียวหรือเปล่าทำไมเซียวมาอยู่ตรงนี้ไหนลูกขอคุยกับเซียวหน่อย What brings you here? Have they found a solution to the danger in the sea? Ningguang didn't tell you. Something has happened in Guyan Stone Forest. According to the contract, as an Adeptus, I should not get involved for now. But these things can be unpredictable. I have a contingency plan of my own. Only a single mountain lies between here and Liyue Harbor. If things get out of control, I will defend this place myself. โอเคขอบคุณมากครับไม่แต่ถ้าจะแบบถ้าจะดูก็ไปก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรจริงๆไงเดี๋ยวเราเอาเควสจะดูให้จบเราพร้อมจะลาจากแต่ตอนเนี้ยอีหินนั่นอยู่ไหนเนี่ยหินลูกอยู่ไหนฉันเห็นแต่ใบมิ้นลูกจะเดินบนครบรอบแล้วนะอาจจะวงกลมรอบหนึ่งอ่ะเซียวลูกกินหินไปหรือเปล่านี่ไงโอเคเจอแล้วมาครับขออนุญาต Let's head back and report in. Raymon's curious if Beto's made any progress. เอาแร่ไปให้ช่างตีเหล็กเรากันเถอะมะ What's the hurry? ลุงช่างผมเอาของมาให้แล้ว Oh, goodness. เจ็บใจ So, are they okay? โอ้ยเจ็บ This is some top quality เจ็บ ore ใจของ you จริง found. I think I'll get a good end product out of these. นี่ไงเราเปิด2 จอเลย Guess now it's my time to shine. สักพักเซียวบอก Hey everyone, how's the A team doing? งั้นฉันจะดูซิว่าฉีมันทำได้ถึงขนาดไหนสรุปฉีตัดสินใจใช้พลังแช่แข็งทะเลจบ I ran into a bit of a brick wall on my end. Suling's never seen a Wonder Core before, and says it'd take a lot of research for him to get up to speed. Leave the Wonder Cores to me. I'll work on them while you go about your business. Don't worry. It won't take me too long. Much obliged, Master Zhang. We should look into the Adepti sigils next, but where should we find items relating to the Adepti? เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเล่นไพ่โชว์ไม่เล่นไพ่ตายแล้วพูดเล่นไพ่ออกมาเล่นเดี๋ยวเล่นการ์ดเดี๋ยวโชว์แน่เดี๋ยวค่อยเล่น I'll sort that out. เอาเควสเฉยๆจบกัน Oh, you got this then? Yes. I have been training with the Adepti for years. I know a thing or two about making sigils. When we first met, I told you I came for the Jade Chamber, not the contest.
In fact, I came specifically to deliver Adepti sigils. Master heard that Ningguang was planning to rebuild the Jade Chamber, so she sent me to deliver some Adepti sigils to her. No! Master also said she hoped that I can No, take this FBI, opportunity please, to no. rejoin human Please. society. But now that I'm here, Leave me alone. I wonder if I've been removed from the world for too long. There's so much basic knowledge that I lack. เราเชื่อว่าไอดีนี้ฉีต้องเกิดใส่เราแน่นอน Maybe it won't work for me to stay here after all. ไม่ต้องกลัว มัน But มาแน่ either way, I'm very glad to have met you, and I'll take care of those Adepti sigils. ถ้าฉีมาจะ Without ปั้นน้องโช knowing ว์ได้ the ins and outs of your situation, I แต่ can't ขอ say whether you อย่า should กะก่อ stay น or ได้ไหม not. But now that our paths have crossed, we'll always have a connection. So if you're ever feeling down, come find me on my ship. There'll be a drink waiting for you. Thank you. So, Master Zhang, I'll need to use your facilities to make the sigils. Fine by me. I'm actually curious to see how the Adepti arts work. Maybe I'll learn something. โชว์ให้เขาดูไปเฉินเหอโชว์ให้เขาดู ขอคัดสิ Ready? Ready? Get it? The ที่ฉัน sigils are รอ ready. Though they are in some respects inferior to my masters, I can assure you there will be no quality issues. I've finished forging the cutscene things you ได้ดีมาก asked for Genshin too. Great! Let's go submit them before someone else gets there ahead of us. แต่เอาของไปส่งเจหนิงกันแต่ว่า เท่านี้เจ็ดแชมเบอร์เราก็ได้เวลาขึ้นลอยไปแล้วลูกไปในเวลาอุ้ยนี่สินะการทำงานแบบรับเหมา งงไปพอได้มีกระสีนะเกมฟรีนี่ถือว่าเขาเป็นเกมฟรีถึงเขาจะดูดเงินจากการที่เราเปิดกาชาไปมหาศาลก็เถอะแต่ก็นะเกมฟรีเราได้ถึงขนาดนี้ก็เยอะแล้วเนี่ยแต่ไอเนี้ยรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมเดี๋ยวออกไปใกล้ๆกันเนี่ยโอ้ยเคยะโอเคโนเอลก็ได้นี่มันรับเหมาก่อสร้างชัดๆวันเดียวเสร็จ2 วันเสร็จยอมใจคุณเลขาครับผมเอาของมาให้แล้วครับ Ningguang's little secretary, we found all the materials. Oh, already? All 3 of you found them together. Okay, I see. The Wonder Cores and Adepti sigils look good. It seems that we found our winners. I hereby announce that the winners of this material procurement contest are the Traveler, Yunjin, and Beidou. โอ้เห็นภาพเลย แบบขออนุญาตพอสกันเข้าในเรื่องแล้วบรรยายภาพคิดสภาพว่าเฉินเหอวิ่งไปในสภาพทะเลเป็นน้ำแข็งจากนั้นเฉินเหอกระโดดแล้วพร้อมกับจับคอของไออสูรนั่นแล้วก็จับกระแทกลงพื้น เท่านี้อสูรแล้วก็จะตายเอาไปพูดถึงเฉินเหอเฮ้ยนี่ไงเฉินเหอเขาบอกว่าเฉินเหอเขาไม่เข้าร่วมไงเฉินเหอเขาแค่มาช่วยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ที่เขาไม่พูดเพราะว่า3 คนอาบุจามะเราแล้วก็ยุนจินแล้วก็เบยโตะนี่ไงเขาบอกว่าเขาจะเข้าร่วมแค่3 คนอาจจะเพราะอย่างนั้นเลยไม่พูดเฉินเหอน่าจะพูดด้วยนะความจริงอย่างน้อยก็เป็นผู้ช่วย What? It's over already? I haven't even found the plus strike yet. I can't believe it. So close, but so far. I'd like to invite our 3 winners to please proceed to the Jade Chamber, where Lady Ningguang is waiting for you. Huh? Where's Beidou? She was right here.
เบยโตน่ะเบยโตเจ้าน่ะไปม่อนนั่งกงเราอยู่กับนิ้งกวงยังไง Captain ล่ะ Beidou has some business to อ๋อ attend อ๋อ to. ยัง She will join อ๋อ later. ยังไม่มานึกว่าขึ้น Please ไป come with me for now. นึกว่าขึ้นไปนั่งกงกับเจหนิงไปแล้ว Alright then, guess we'll head on up to the Jade Chamber first. อ๋ออุ้ยแต่ This has been a แต่ถ้า long พลาดไปแล้ว time coming. น้ำแข็ง The แค่นั้น last จน time เธอ we จะ went เตะ up แตะ to ได้ the สบายจ Jade ริงๆแหละ Chamber was ages ago. อุ้ยแต่เราเริ่มทำให้เฉินเถอจากที่แบบดูเป็นคนที่แบบไม่พูดอะไรดูเงียบๆ กลายเป็นตัวละครที่โคตรน่ากลัวเลยนะ Combine the Adepti sigils with the Wonder Cores and insert them into the Jade Chamber's control compartment. The construction of the new Jade Chamber is now officially complete. Once the tethers are released, it will soar into the sky. Thank you all for your work. Now it is time for me to fulfill my promise. Yeah! เอาเลย Miss Yun, I've already heard something about the reason for your involvement. You are looking for a venue for your new opera, aren't you? That's right. Lady Ningguang, I would like to hear your opinion. ตอบไปเลยเจ้ไหนๆก็ช่วยสร้างละแสดงบนนี้ไปเลย The unveiling of Miss Yun's grand new opera surely requires a venue of equal grandeur. นั่นไง So what would you say if I proposed that we stage your first performance right here, in the newly built Jade Chamber? The Jade Chamber offers a splendid panoramic view of the mountains and the bustling city. It is fitting for the finest performance to be hosted in the heavens. I can think of no better stage for you than here, Miss Yun. เจียมกู Thank you, Lady Ningguang. Then I will prepare my props and other articles shortly. Please allow me to bring all these aboard the Jade Chamber. You're quite welcome. It's truly what a good opera deserves. Oh, a traveler, Shenhe, Paimon, I'll be leaving now. Do come and see my play when the time comes. เดี๋ยวมาดู You're แน่นอน next. จริงๆเดี๋ยวมา What is your question? I should clarify. I do not know your brother's whereabouts. Please, don't waste your question on this matter. Wow, you're a mind reader, Ningguang. Oh well, guess Paimon will ask a question then. เดี๋ยวแล้วทำไมไพมอนแกเอาไปเฉยเลยอ่ะ มันควร Managing จะ a ให้เฉินเถอ successful ไม่ใช่เหรอ business is not as simple as you might think. Capital, connections, sensitivity to the trends, and instinct for what is a good opportunity. All of these traits are crucial. เราเปลี่ยนจากการขูดหวยที่ต้นไม้ ไปขูดหนิงกวงดีไหมเผื่อหนิงกวงจะออกเลขดีๆมาให้เรา เลขท้าย3ตัวอะไรแบบนี้ If you want to know how to make money, หรือเลขท้าย2ตัว I will honor our agreement and give you an answer. But that is not to say that it will work for you. โหดูเจบอก Paimon hadn't even asked the question yet. จริงๆแล้วเจหนิงเนี่ยคือสโตเกอร์หรือเปล่าตามเราขนาดเนี้ย Your question was written all over your face. Now look, you helped me rebuild the Jade Chamber, and I intend to repay you handsomely โอ้โห for it. ความคิดตุเขียวบนใบหน้า So I promise you that should you one day require financial assistance, you may seek employment here. I will pay you at the highest rate of remuneration. Great! So next time we run out of Moro, we just need to come to Ningguang? อีไปมอนแกจะ สวัสดีครับคุณเรน่าใช่ไหมเรย่าใช่ไหมผมยังไม่ผิดไปมอนแกจะหิวโมล่ากันไปแล้วแกจะคิดว่าโมล่าแกหมดแล้วแกจะมาขอหนิงกวงได้งั้นเหรอ No more questions from us. Shenhe, you got a question? ขนมปัง8ตัวปูก็ได้เลขโอ้ยอย่าทำลูกขนมปังน่าจะกินไม่ได้แล้วยังจะไม่ได้อะไรมาด้วยอย่าเลย เอามา8เจ้หนิงดีกว่าเผื่อได้เลข Me? Yes, this is a group effort. Thank you. But I don't have anything to ask. Are you sure? This is a once-in-a-lifetime opportunity. I'd urge you not to squander it.
เจ๊หนิงไปเปิดสำนักดูดวงดีกว่าไหมขนาดเนี้ยโอ้ Yeah, just เก่ง don't waste it. Hold on a second. Paimon can probably เอา think แป้ง of แผ่ another ที่ one. หนึ่งแล้วขุดดูออกมาเป็นอะไร3 9 6 Lady Ningguang, do you think I can ever fit in Liyue Harbor? โอ้โหถามเชิญเธอถามด้วย Now that is an interesting question. Liyue Harbor is very inclusive. As long as you respect the rules here, you will not be turned away. So, the key is whether or not you yourself can develop a sense of belonging in Liyue ว่าสี Harbor. ผมด้วยหมดกันเจ๊หนิงเราซื้อหวยวันหวยออกไปของประเทศจีนไม่แน่เฮ้ยแต่ต่างประเทศเขามีหวยไหมที่เห็นในคลิปต่างประเทศอเมริกามีนะแต่เป็นหวยขูดที่เราต้องไปขูดเองแบบเป็นพวกติ๊กเก็ตแต่ประเทศไทยนี่คือแบบ Yes. To become fond of a place, to feel part of it, it always requires a reason. Perhaps someone you've met or something you've experienced here. มีใช่ไหม Or perhaps you enjoy the atmosphere of ส่วน Liyue มาก and you ถ้า will จะ become รู้ accustomed to จะ it. รู้แค่ของแบบอเมริกาเพราะว่าหาข้อมูลง่ายสุดละถามว่ารู้อะไรเยอะกว่าตอบเลยว่าไม่ In รู้อะไร short, รู้น้อย everyone มาก needs a reason แค่ to ไม่ได้ศึก stay. ษาข้อมูลเลยข้างนอก I hope you can find yours soon. I see. Hey, what's going on? กว่าเจ๊ I จะ just มา went to see the fleet a little later than expected. Come on, Beidou. It's your turn. Do you have a question for Ningguang? ไหนเจ๊เบยมีการถามอะไรไหม Nah, I ain't got any questions. She forced me to help out, so I figured I may as well get involved with the contest. อ้าว Ningguang, don't forget what we talked about. It's not going to be easy to deal with. I don't think my fleet can take it on their own. Don't worry. I have Jebei, made preparations. The wound dressings are ready, and the Millilith have set up an ambush. ยารักษาแผล คือเตรียมไว้รักษาแผล Glad to hear คนที่เป็น Watch your back. ต่อยกับ Stay alert. งูยักษ์นั่นใช่ไหมเนี่ย Beidou? Ningguang? What are you talking about? ทุกคนต่างบอกเจ๊เบยเป็นนางเอกไม่นะ You'll see when the Jade Chamber ascends. แต่เจ๊เท่อะ However, อันนี้ยอมรับ it's not the most pleasant topic of conversation. Maybe it's better that you don't know. ไปเราไปส่งเจด When I ขึ้น first ฟ้า set กันดีก foot ว่า in the Jade Chamber, I stood at the edge of the platform and looked down upon Liyue Harbor far below. At that time, I dreamed that one day the Jade Chamber's shadow would be seen in all 7 nations of Teyvat. เจดพี่ต้องใหญ่มากนะน่ะ My wish has not changed to this very day. อ๋อ However, it is not โอ only เค out of consideration for myself that I have built the Jade Chamber anew at this time. ได้เลยเราจะจำไว้ I hope the Jade Chamber will always float in the skies above Liyue Harbor, bearing witness to the prosperity and peace of the human world. And I hope that you can all witness it with me. Let the Ascension ceremony commence! ไปปล่อยบ้านเจ๊หนิงขึ้นฟ้ากันลูกวิแต่เราอยากจะบอกว่าเจ๊เบยเป็นพระเอกมากเลยแบบเจ๊เท่อะแบบเท่เป็นผู้หญิงที่เท่มากเลย ปล่อยโคมลอยทำไมรู้สึกว่าอีงูน้ำนี่มันรายละเอียดดีกว่าตอนเจอครั้งแรกวะ หรือว่าไอตัวเก่าคือมันตัวหรือว่าตัวเก่าที่เจอมันคือตัวอื่นไม่ใช่ตัวเดียวกัน Right on cue. ผม Avenger the มัน Vortex by มีช่วงหนึ่งที่ผมคลั่งเคอร์ฉิงสุดแล้วแบบเคอร์ฉิงมันตรงวันเกิดผมที่แบบเฮสุด Sounds like you knew this was coming. Beidou sensed something was stirring in the deep.
She warned me months การที่เราวันเกิด knowing ตรง she กับ harbors hatred ไส้ for เดื the อนด Jade Chamber. จบกัน I chose to rebuild it now as a way of drawing her out. Got it. Well, let's go fetch the Adepti. No. In this human age, the people of Liyue must find a way to overcome this crisis on our strength alone. The Avenger of the World แต่แบบว่าไงก็ชิงลูกหน่อแมวโหเจ๊แบบเจ๊เท่อะนี่ยังไม่ได้เปิดกาชาเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันวันที่เปิดกาชาอย่าลืมมากันทุกคนเด้อเดี๋ยวแจ้งไว้หน้าช่องอีกทีเดี๋ยวแจ้งไว้ในคอมมูช่องว่าจะเปิดตอนไหนเรามาดูความเกลือเจ้าของช่องด้วยกันเจหนิงเก่งคัสซีนสุดWhat's that? Wave! A giant wave! ปล่อยหน้ามันลูกไอ้ดาวนี่เป็นดาว2 ดาวใช่ไหมฉี่มาช่วยหน่อยความรู้สึกหนอนน้ำโอ้ยเหี้ยกูยิงกูไม่พักเลยนะอันนี้จริง You are a cursed child. Your life brings ใช่ nothing บ but ท disaster to us all. บทนี้มันบทน้าเฉินเหอ I can bring her back. The day you learn how to use your อย่า strength ได้แย่ง for the ซีน good ของ of น้า others is the day that you can truly become part of human society. นางเอกประจำอะไรเรียกอะไรนะนางเอกประจำเควสย้อนอดีตแล้วเก่งขึ้นคอนเซ็ปต์อันนี้เนี่ยจบแล้วใช่ไหมนี่ไงหญิงก็ได้ชายก็ไม่หมดเดี๋ยวแต่เอาเรามากัน We can't let you be the only one taking this risk. I hardly see this as a great มัน risk. ก็แป๊บเดียวไหมล่ะแบบเนี้ย The Liyue Harbor are well prepared, and she is already badly injured. Only sheer willpower is keeping her alive. I may be nearing the end of my stamina, but in a fight to the death, I think I have the upper hand. We'll help too. โอ้ยตัวนี้โอ้ยแต่ถามจริงนะว่าอย่า Manifest! This moment will be frozen in time. แต่ถามจริงว่าพี่แบบนี่พี่ยิงได้แค่อีหนอนตัวเดียวเกือบตายเองเหรอแล้วหนอนไปทั้ง3 ตัว What's the hurry? มาอียักษ์มาดิเลยอันนี้ไปไหนเอาเข้าไปเอาหัวลงมา Just like we rehearsed. โอ้นัวขอทีละตัวนะลูก Freeze! Dodge this! Take your true form! Obey! ใจ
จ๊ไหนพี่จะโผล่ไหนพี่เลือกที่โผล่ไหนอีหนอนน้ำลูกเดี๋ยวนะแผ่นหน้ามีนางสนมหนอนนี่คือยังไง By ordinance divine, transfiguration. Freeze. โอ้ยพี่แล้วผมกดอันตีพี่ใช่เอาหัวลงมาไอ้หนอนนี่ตบเรียงตัวเลยได้ไหมเอาหัวแกลงมาเดี๋ยวนี้โอ้โหอันตีหมดแลโดโอ้ยโอ้มาแล้วขึ้นมานัว Someone needs assistance. I must leave no. My will embodied. Dodge this. โอ้ยใจเย็นลูกอุ้ยขวดนี้อยู่ไหนอีกขวดนี้ช่วยผุดขึ้นมาหน่อยเร็วมาวิ่งตามหัวดิโอ้ยโยอย่า Leave it all to Transfiguration. nice and spicy. Cool it. ไม่ถึงเอาออกก่อนโอ้ไม่ต้องปืนกลใส่ผมก็ได้ใจเย็นๆ Freeze. โอเค Shouldn't we go after her? หยิบก็ไม่ให้ This place is งูก็ตายแล้ว unstable. It is too risky to continue pursuing her. อ๋อมันยังไม่ตายแค่หนีโอเคโอ้โหเอานาหยิบก้อนหินใส่น้าเริ่มไม่ใช่มนุษย์แล้วนะลูกน้าเริ่มจะกลายเป็นอะไรนะน้าเริ่มจะกลายเป็นเจ้ามนุษย์กันทุกวันแล้วนะเนี่ย I'm just a little exhausted. Otherwise, fine. I wanted to deal with it myself. I didn't expect you to follow me. ฉี่ไม่ได้ออกมาคือน่าจะมีคัสซีนที่ฉี่ช่วยอพยพให้สักนิดอ่ะได้เห็นหน้าที่น้องหน่อยน้องเป็นตัวประกอบมาก Don't worry. She's not coming back anytime soon. After an injury like that, she'll likely seek refuge somewhere else. พอเราหยุดทำเฉินเหอเป็น How did things go ยอดมนุษย์ underwater? เป็นกันเถอะเฉินเหอเราเกินคนไปละ It's been dealt with. She was injured before entering the water. It didn't take too much effort to finish the job. อ๋อจริงนะไม่ใช่พลังของเฉินเหอใช่ไหมคือแบบจีฉีมาแบบฉันแช่ให้แล้วแบบเฉินเหอก็แบบกดพอดีแล้วแบบมันแช่ตรงกับจังหวะฉีพอดีใช่ไหม Good. So the crisis has been safely averted. When you visit the Jade Chamber in the future, you will be afforded generous treatment. ไปดู Lady นิ้ว Ningguang, ไปดู the นิ้ว fleet ของ reports จิน that กัน the เถ sea อะ monster has left Guyan Stone Forest and the surrounding waters have returned to normal. Thank you. How are the Millilith? บทของเขาบทเนี้ย Thanks to the medical supplies you prepared and Lady Keqing's command, our losses were minimal. Of course, we owe huge thanks to this young lady for her help. On behalf of the entire Millilith, thank you for your service. เราเริ่มจะพาทุกอย่างแล้วจินเหอเราแบบออกทะเลกันแบบอะดูเกโวอยู่ด้วยโว Great. Then next time I watch Miss Yun's opera, I'll be able to take the compliments. I wasn't trying to be a hero, though. I just wanted to protect you. อุ้ยแค่เพียงอยากจะปกป้องเธอเท่านั้นอุ้ยจินเหออุ้ยนี่ถ้าเล่นเอเธอร์จะขนาดไหนไม่ได้อุ้ยไม่น่าเลยไม่เราเจอวันพีชแล้วโนวันพีชยังเจอแล้วเหรอลูกวันพีชคืออะไร Let the soldiers recuperate, but don't let your guard down. If she returns with a vengeance, we must be prepared.
ไม่ให้นางกลับไปได้อ๋ออีนี่คือหนอนตัวเมียใช่ไหมลูก Yes, ma'am. You've been monitoring us for some time now. I trust you've reached a conclusion. อีไก่ต้มแกแอบดูอยู่นะ You wish to hear one's opinion. Well, things would have hardly gone so smoothly had it not been for Shenhe. That I do not deny. However, final victory was always going to be ours, even had things been a little more arduous. อ๋อนักพากย์เดียวกับอันนี้คือนักพากย์เดียวกับเซเบอร์ในเฟสใช่ไหมถ้าอย่างนั้นไก่ต้มยังไม่ตายใช่ลูกไก่ต้มยังไม่ตายไก่ต้มจะตายตอนนี้ไม่ได้ถ้ามันตายมันต้องมีคัสซีนแล้วดอกเป็นไก่เท่านั้นถึงเราจะยอมให้มันตายได้ If it came to it, I could always destroy another jade chamber. อีหนิงอีเจหนิงแกหยุดทุ่มเจดมันสร้างนานลูก One has observed your adaptation of the Guizhong ballista, and find oneself compelled to admit that you have evidenced some degree of novel thinking. You have learned from past failures and prepared for this crisis in advance. This is considerable progress compared to the last time. Hence, on balance, one finds your performance during this trial satisfactory enough. But there will no doubt be further trials to come in the future. Do not suppose that one will not continue observing you hereafter. มีโลเคชั่นมีโลเคชั่นที่ทำให้ผมเปิดอายากะได้สักตัวแบบไม่ดุเลทไหมผมขอโลเคชั่นนั้นสักโลเคชั่นสิ While the position of Tianquan remains mine, I will always ensure Liyue's safety. อย่าแต่เรายังไม่ได้ฟังไอ้ไก่ต้มนี่เผาถึงกันอยู่เลยนะแต่ว่าเรายังไม่ควรให้น้องตายนะเรารอฟังกันรอฟังเผากันอยู่ก่อน Shenhe, one saw you secretly venture out from the mountains a few years ago, and noticed the air of dejection in which you returned. Hopefully, this trip to Liyue Harbor has been a different experience. โอ้โหอันนั้นผมจะโดนจับเอาเด้อ Yes. I can't explain it, but I feel happier than I expected. Good. Traveler, please take good care of สักพักเดี๋ยวมันจะเป็นคดีใหญ่ที่แบบอะไรนะมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในบริษัทของ Hoyoverse จากนั้นก็ทำการขู่ว่าจะระเบิดตัวถ้าคุณไม่ส่งอายากะ C6 มาให้ผมพร้อมดาบประจำตัวคัด5 In fact, one has many fond memories of Shenhe's childhood that she may be interested to hear about. อ๋อโอเคเราเชื่อว่าเราจะเปิดได้โดยไม่หลุดเลน There'll be no need for that. Oh. They are all like this. โอ้ยใจเย็นเจ้าแกจะเล่าแล้วใช่ไหม Fine. Since you care not to listen, one shan't be telling you. One shall be going homeward now. โธ่ไก่ต้ม Have a good rest. Come to the Jade Chamber when you have recovered your energy. เดี๋ยวนะ We must celebrate both the completion of the Jade Chamber and the fact that Liyue has weathered another crisis. This banquet must be the most spectacular ever. ถ่ายรูปถุงมือทานอสไปแล้วก็บอกว่ามีไอ้หอยสิตอนนี้เป็นหอยแล้วหอยถ้าแกไม่ส่งอายากะ C6 พร้อมดาบมิสปิดขัด5ไม่ฉันจะดีดนิ้วซะหมดกันรู้สึกเจ้าของช่องมันออกทะเลจังเลยตอนนี้นะเฮ้ยเธอชิงขอเวลาเก็บกวาดแร่ตรงนี้นานๆทีได้มาครั้งหนึ่งไม่เราไม่เคยได้มาเลยนี่หว่าถ้าคัสซีนไม่ผ่าน
คาสินไม่พาเรามาใช่ไหมไอหินสีม่วงๆเมื่อกี้มันเอาไปอัพเจ้เปิดเก็บไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเจ้มาเราปั้นเจ้แน่นอนพูดไปแล้วก็คิดถึงช่วงโควิดอ่ะที่แบบ ออกทะเลจนเจอวันพีชเลยแหละเฮ้ยอย่าว่างั้นสิเฮ้ยแต่พูดถึงไปแบบช่วงโควิดอ่ะที่เกมมันอัปเดตไปอินาซึมะไม่ได้ไหมใช่ไหมน่าจะใช่แหละแล้วแบบโอ้โหแจกเพชรกันแบบยิ้มคนเล่นนี่คือแบบยิ้มยอมปิดบริษัทอีกสักปีนึงก็ได้นะพี่ขนาดนี้ The Millilith's casualties are within the range we expected, but in hindsight there were still flaws with our plan. If we'd had more time, we could have built a barrier here to absorb the impact of the waves. We must learn from this experience and never repeat the same mistakes again. We were fortunate to have your assistance this time. Thank you. พี่แต่ถ้าเราได้เจ๊เบยมาเดี๋ยวนะเราไหนๆก็มาตรงนี้แล้วขอน้ำแข็งเรื่อยๆไปเปิดหีบตรงนั้นก่อนแล้วกันนี่ถ้าเราได้เจ๊เบยจริงนี่คือแบบปั้นนะเพราะว่าชอบการแพรี่สายเลือดเซกิโลของเรามันอยู่ในตัวแล้วก็จะเจอแบบอายากะ268 วันแบบนั้นตู้ตัวละครที่โกงแล้วก็อยู่นานมากอันนี้ยอมใจนี่แต่เราต้องไปร่วมงานฉลองแต่เดี๋ยวนะพอดีว่าหีบสำคัญกว่านะเจ้เราต้องไปเปิดหีบก่อนนี่ถ้ามีอายากะนะหรือมีโมนานะแต่ระยะทางขนาดนี้ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีว่ายถึงยังวะขออีกสักอันนึงแล้วกันเซฟตัวละครเนี่ยก่อนที่เราจะแบบจมน้ำไปบุ๋มไปลูกเฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหแซลมอนแกคือแซลมอนใช่ไหมลูกไปช่างมันเก็บของก่อนเก็บเอาทูน่าแล้วเฮ้ยน้องไปเกยตื้นเลยนะใครมันสับน้องแล้วไม่กินอ๋อบูชาโอเคไอ้โนลืมไปไม่มีกุญแจน้องเภสัชกรคือใครอ่ะชีเหรอแต่ตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าการที่เรามาตั้งไกลขนาดนี้ไม่มีกุญแจอุตส่าห์มาไกลไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเก็บนอกรอบเอามาดูยุนจินเราแสดงงุยนิ้วไม่ใช่งุยหมดกันกูทำไปเพื่อIt's Paimon's first time attending a banquet in the Jade Chamber. The food here looks amazing. All of you here are my distinguished guests. I am determined that each of you thoroughly enjoys yourself. Those who don't drink alcohol, please, help yourself to other beverages. Fine wine is a delight to the senses, but it is far from the only one. I trust you will find the marvelous view from the Jade Chamber to be an equally gratifying indulgence. Have you heard? Miss Yun's going to be performing today.
Sure have. Honestly, it's the main reason I'm here. I've never missed any of Miss Yun's performances, and I don't intend to start now. สู้เถาเป็นไรกับภูเถาหรือเปล่าเนี่ย I hear she's going to perform The Divine Damsel of Devastation today, the one written by her father. I've been so excited that I've barely slept the last few nights. อ๋อเอ้ยตัดเส้นออกไปนี่คือภูเถาเลยนี่หว่า Hey, look, Miss Yun is going on stage. จริงๆแล้วน่ะคือภูเถาใส่คอสเพลย์ใช่ไหมล่ะ ความลับในกระดาษจริงๆความลับในกระดาษของเจนนี่คือน่ะคือหวยงวดหน้ายังไงล่ะเดี๋ยวเอามาออกกันได้เห็นคัสซีนกัน神女披冠到这里本该接近尾声，但今日我再添一笔，唱与诸位听。彼时鹤归，茫茫天地无依靠，孤身离去。今日再会，新朋旧友坐满堂，共聚此时。ไอ้นี่เราเอาตรงๆสารภาพเจ้าของช่องเอ้ยอย่ากระตุกลูก What did you think? เจ้าของช่องไม่เคยดูนิ้วนะแต่ I แบบ thought I sang rather well. เพราะเกมมาทำมาดีเหรอแบบขนลุกจริงนะเนี่ยจริงจังอันนี้ขนลุกจริง It was beautiful. Paimon wants to learn too. It was wonderful. ฟีลแบบเสียงมันได้ดนตรีมันได้อะแบบมันแบบ Thank you. แล้วแบบมันทำภาพมาอย่างนั้นด้วยแหละแล้วแบบโอ้โหอิน You're welcome. Thanks to you, the Divine Damsel of Devastation is a more nuanced tale than ever. เฮ้ยแต่ถ้าลิเกนี่ก็ไม่เคยดูลิเกนะตรง The play has an ending, but life goes on. นิ้ว I believe you will นี่ลอง find a way ข to ยายความ fit in คำว่า in นิ้วให้ the ผม Yue Harbor. คือแบบเป็นการแสดงแบบเล่าเรื่องผ่านการเต้นแบบนี้เหรอเป็นการรำแบบนี้เลยหรือเปล่าใช่หรือเปล่า Thank you. เดี๋ยวเกเรนะมันที่แบบ opportunity I needed to change. ห้ามใจตัวเองไม่อย่า Miss Yun, here you are. Great to see you. เสียงพี่เมาได้เต็มที่แล้วนะ Hey, this young lady with the white hair looks like some kind of VIP. Yeah, that's it, like an adeptus. Wait, you're the girl from the opera, aren't you?
the divine damsel herself. And look who else we have here, the illustrious traveler. Well, this was definitely worth shooting. ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งเกเรกันอย่าเพิ่งเกเรกันในช่องแชท Let me pull up a chair. All right. We'll all have a friendly chat, get better acquainted. ยูคล้ายๆกับการหยิบยกเรื่องราวหรือบทความมาเป็นการแสดงคล้ายๆกับละครเวทีอ๋อเก็ตแหละถ้างั้นถ้างั้นลิเกเราก็น่าจะขาย Alternatively, you could leave us alone. That is, if you'd prefer to finish your drink via the orifice of your own choice. Uh-oh, this feels all อย่า too บูบี้ อย่า บู familiar. บี้ แต่ Should มันก็คือ have ความ back จริ to ง our old self ยังไง again. อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น Hey, what are you doing? Calm down, Shenhe. ใจเย็นเฉยเหนือใจเย็นหน้าเฉยเหนือน่ากลัวจริงนะเย้จบเควสแล้วเราได้ชิ้นส่วนบอสที่ต้องไปตีในเอ็นคาโนมิยามาด้วยนะอันนี้เควสอันนี้น่าจะเควสหยุ่นจินแน่เลยแต่เราไปเล่นการ์ดกันสตาร์เถอะไปอันนี้จริงๆก็แต่งหน้าหนักจริงเฮ้ย4 ทุ่มแล้วนี่เราไปเล่นการ์ดกันสักตาเถอะก่อนเราจากลากันในไลฟ์นี้เราไปเจอกันพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ตอนเช้าน่าจะลง Resident Evil 4 Remake Demo กันแบบเล่นมาแล้วสนุกอยู่ภาพสวยแต่คอมเราไม่รู้จะไหวไหมนะตอนเกมจริงอันนี้ไม่ถึงในเรื่องของตัวเลน่าเลยตัวดึงย่าเลยค่อยไปเราไปเล่นการ์ดกันเถอะรู้สึกต้องถักนิ้วตัวเองก่อนเล่นเป็นนิสัยเสียด้วยธนูมาก่อนเลยเหรอถ้างั้นเอา2นี้เก็บโอเคโคโคมิขึ้นโอเคธนูมาเอาฟิตขึ้นอุ้ยสายฟ้าพอดีด้วยเปลี่ยน2อันนี้ไปลุกโคโคมิจั่วการ์ดดาบวูบขอบคุณครับแต่ยังไม่พร้อมตอนนี้ธาตุไม่พอแฮะเอาอันนี้เปลี่ยนเป็นสองมาก่อนจบเทิร์นมาตาเราก็จบเทิร์นครับเราจบเฟสอาร์ติแฟกต์ไฟฟ้าด้วยเก็บไฟฟ้าล้วนๆแบบนี้เล่นฟิชต่อก็ได้ฟิชใส่ไอฟิชต้องเหมือนกันเหรอ
งั้นนี่ถ้านั้นก็เล่นได้ไม่เป็นไรติดเกาะแน่เลยนั่นไงโอ้ฟิตลูกจะแตกแล้วลูกไม่เป็นไรมีฮิวอยู่ฮิวเพิ่มไม่ได้ย้ายมาให้ลิเวล่าเล่น What's your battle plan? โอ้โหพวกคุณคือกองอวยเจ๊เบยกันสินะดีที่ซื้อยูล่ามานี่คือแบบคือปิดตาเลือกอะความจริงจะบอกว่าปิดตาเลือกไม่ได้สิเพราะว่าเราเอาไปเข้าในโอ้โหทั้งคู่เลยกองอวยเจ๊เบยชัดๆผมเอาไปเข้าในนั้นอะแอปสปินแล้วไปหมุนการ์ดเอาเขาเรียกว่าอะไรนะไปหมุนโรเอาว่าจะให้ซื้อตัวไหนสรุปได้ยูล่าซึ่งต้องไปนั่งเล่นปลดล็อกมาดิซื้อโอ้โหน้ำแข็ง5แบบนี้ฮิวก่อนฮิวเสร็จปิดดาบหน่อยไปอุ้ยน้ำแข็งใช้น้ำแข็ง3นั้นนะตีธรรมดาได้ไหมตีธรรมดาใช้3เหมือนกันอ่ะจั่วก่อนขวดท่าปกติก็ตายแล้วอุ้ยแล้วดันเสกลมอีกยูล่าลูกคงไม่ตายก่อนนะเล่นยูล่ากับตีลุกแล้วกันไฟน้ำแข็งขอบคุณครับส่วนนี่ธรรมดาก็ตายแล้วเสื้อลาก่อนโนยูล่าฉันเอาดีลุกขึ้นมา Let's go ดาบก็ไม่มีให้พี่แกเฮ้ยมีนี้ใช้อยู่นี่ว่าแล้วก็เอาให้พี่ดีลุกซะเราไม่ทำอะไรเพราะมันก็ไม่มีแล้วเหมือนกันดิเฟกยูล่าก็ไปแล้วดิเฟกขึ้นไฟอีกสักลูก2 ลูกได้ไหมขอบคุณครับแบบนี้สิที่ต้องการอุ้ยเจ็บอยู่เด้อเอาเกาะมันออกก่อนมาลูกมาเชี่ย In the name of the princessin จะบอกนะจะแพ้เนี่ยเอาออสออกมา Oz reveal thyself สตันเหรอ Let's go ลูกพี่ขึ้นมา
สภาพเราที่ยังไม่เข้าใจเกมการ์ดของเกนชินเท่าไหร่เจ็บอยู่เฟสเขาจะเจ้าอยู่เอาไฟมาเลยเอาไฟมาส่งไฟไม่หมดอ่ะแค่นี้ก็ได้อยู่อย่าไฟตรงข้ามIn the name of the Prinzessin. โอ้ As you wish, Fräulein. โอ้ยนี่ที่ไม่หาข้อมูลการ์ดอะไรเลยเล่นแต่ตัวที่แบบรู้สึกอยากเล่นโนแต่เล่นไม่ครบอ่ะใช่ไหมนี่ไงชนะภายใน5 เทิร์นเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันแต่ตอนนี้เราไปปิดไลฟ์กันก่อนเถอะ4 ทุ่มครึ่งแล้วน่ะเราจะอยู่กันแค่4 ทุ่มครึ่งเราเอาอีเทปไฟออกมาเจอกันพรุ่งนี้ครับไปปิดไลฟ์กันเถอะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับเจอกันนะพรุ่งนี้เราไปนั่งเรือไปอินาซึมะกันเถอะแล้วก็ตู้กาชามารีเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเปิดกันไปละเจอกันครับบ๊ายบายครับ